Tuni nikho ham o, sopite ho. Pentecost Day tin akihe na, houbung tampi hon inei uvin. Pentecost Day hi sermon hin ngaiya hung jong na um tah mai thei u, houbung tampi hon vang tuni lhah le aman diu ahi. Pentecost chungchang thu hi hoilaiya kisun am Bible a? Eihon line khat a ichai diu ahi, Pentecost thu hi tuni sun a hi chomcha a. Acts bung 2 chang 12 na hi khatvei gasim ute ong. Ajeh chu kumseh a ina ngai jing u Pentecost topic ahin. Athusim iheuvin, ingaisa sau asei chom chom ahivanga asei kibang ahi jinge. Hinlah tuni lhah a jong chu atamjo in athusim isei, hin sei ding u ahivanga, hiche a last pa hi thupi behseh a sei lou maithei ahiuve. Ajeh chu hiche hi eiho dinga poimo pen ahi kit e. Hin sim lha inge katin, Acts bung 2 chang 12 na. Abonchauvin datmo le lung kicheh a tah in khat le khat akihou un. Hiche hi ipi ti nahintem atiuve. Midang hon vang ajon tai un. Hiche ho hi lengpi twikham hiuva ahi, tin asei uve. Midang hon vang ajon tai un, hiche ho hi lengpi twikham hiuva ahi, tin asei uve. Chulai tah hi athu a thupi pen ahin. Ajeh chu tuni kho in chulai muna Pathen ihounau jeng jong hi Lhagao a Pathen in eivil nau niseh tabanga Pentecost ni eiho lah a lhung ahin. Hiche hon ahethem lou hon mi tampi hon angol ahi tauve atiu ahi. Jukham ahi tauve, ahilou ahile khuchite bol ahi tauve itiu ahi. Hinlah Pathen Lhagao Theng natohna jeng jong chu Pentecostal ni nasana thilsoh jeng jong chu aseise ding mi ana umpi ahitai. Chutoh kilhonin khat kahin simdoh nomin, keiman kahenai bu lekha hin choi nom uva ahile, March 30, 2024, ningkuma Pathen Lhagao vilna thu khat isimdoh diu kadei. March 30, 2024. Hiche keiman kahenai fourth edition a hi 181 page, page number 181. Keiman, March 30 ni chu ipi ham iti ahile, ningkuma Good Friday chu March 29 nia um ahi. Hinlah Pathen Lhagao vilna chu March 30 nia um ahi. Ihet diu khat chu March 30 ni pung 2 a Pathen Lhagao vilna um ahin. Hiche nikho a chun go hajuin ajuin. Keima tah jong OPD tou jou lai kahin delsuh ahin. Police station chan District Hospital a kahung jing a jong chu go ju nalai ahin. Kei jong katao in, Pakai go ju le iti. Chulai a chu chulai chung khu jong um nailou ahi. Na, mipi tampi hung ding go thoh diu chu Pakai thil dih thei poi katin. Kahung lhaisuh in katao, ahithei le ngahsah in kati le. Bijang kahung phah hon, hajuh cheh jengin kei jong kalung ahangin, najuhsah nom le kijuhsah tan kati hi. Lou chal kasah chu. Kan lap lou hi. Kei hi kavai gei jing jing hi na, nahetsa bang uva hi. Tu jingkah jong chu District Hospital duty kahin bol chai a kahung ahin. Kahung vai gei in, ka duty kahin kichai masat ahi. Chunia jong chu OPD chai kahin del hin kahung vai gei in, ahivang forest gate kahung le go hi thi chet hi chu. Thi chet jing. Chuchu minute 15 vel ahitai, pung kave lai le, pung 2 minute 15 vel. Athip chet jing e. Chuchu nia athusei chu, khonung in kangai kit in, chule lekhabu a kisun in kahin simdoh ding ahi. Keiman nikho tum kanei pon, hun tin le phat tin le nikho tin hi nangho dinga kalhatdoh nau nikho ahi bouve. Janhia galjoupa jong chu keima kahin, tunia galjoupa jong keima kahi. Janhia ti chu Good Friday nia tina ahi na. Jing a galjoupa jong keima kahin, atonsot a galjou hatchungnung na Pathen u kahi bouve. Nachung uvin, number 7 na khun, nachung uvin kalunglhaina nasodoh pan tauve. Nangho tahsan photchetna ding le natahsan nau adet, adet lou photchetna a, keiman hiche thil kasosah ahi bouve, gotwi atina ahi e. Go jusah thu asei ahi na. Tu chunga jong chu seichen chu na le. Hiche tabanga chu, eina patep jiji u ahi Pathen jong na. Na tahsan nau phot, adet lou phot chetna a, keiman hiche hi kasosah ahi bouve. Nangho lungdong hih uvin, um taponte, ati le go chu nang kinga chet ahi e. Chunia, chulai jong ahung jing, tulai jong ahung jing jingin, tahsan cha khat chun ipi sei ham tile, chunia chu sati jong kahin kipo lou, polanga kaum ahin. Go ju jongle kakile lou ding tia kakigel lah ahi, asung kachan lou ahi ati ahi. Hinla, Pathen in, ngah tan atile ngah jeng ahi. Na, um taponte ati ahi. Nangho kah a ngailutna a chon a, vanmi umchan thua vetton thei tah a chon jong na um pan tauve. Amen. Hiche chu kum khat masanga nasei ahi. Nangho khat le khat kah a ngailutna a nachon teng uleh, hatchungnunga Pathen u keima kipana hilou ham? Nanghon lhamonna nanei theina diuva, nachung uva thil loupi tamtah kabol ahipon, tonsot hinna nanei theina ding joh uva kabol ahi e. Pathen loupi hen. Hiche Satan in asei thei thil ahipoi, sopite ho. Kum khat masanga, hatchungnung Pathen, na Pathen u kipa chun asei ahin, ama dingin nikho jouse akibang e. Tuni Pentecost ni tia gel thupi jong chu, ama dinga athupi pen alunglhaina in ahi ding poi ti jong ana geldoh hite. Nitin hi ama dinga Pentecost ni ahi e, ni loupi hi jing ahi. Nitin hi ama dinga apen nikho, nitin hi Pathen in kalhatdoh nau nikho hi bouve ati ahi e. Hiche hi bana chu ipi ti ham tia ahile, ajing ni 31 ni chu Easter Sunday ahin. Easter Sunday chu ipi ti tam tile, Pathen Lhagao chun ache konin jing pung 7 le kahung kit ding ahi, ati chu jingkah le na. Ajingkah a, hiche hi keiman anikho le anidan phat ho hettohsah ding kavantil ho in sol tange, atia che ahin, hiche chu Saturday ni ahin, nilhah chun Gabriel vantil ahungin, Sunday jingkah pung 7 le nahung khom ding ahi tiu chu. Chulai a jao jao chun khut in tung ding bole. Na jao so chu na. Ipi ti ham hiche jingkah chu. Mat tai tho kei jong katho hah jin, katho masanga kaum ahi, chuni chu. Kaloinu jong emergency, gynae nao nei ding um jeh a, kaga thah, kahin del peh kit. Nikho hoi dan chu san le jeng vah sel jeng e, chuni nikho thin dan chu kidang ahi na. Pung 7 a kisukhom uva dimset a Pathen Lhagao vin nathu ingai uva, ingaicha uva chu ipi ti tam. Abana chu ipi ti ham tile lamkai hon, pung 12 a kikhop jiu chu ini chu vang kithah khop diu ham le, ikikhop jom diu ham tia, mipi achedoh til til a hi, kihouna kinei chu, chuva hi, kilungdong ta, in chia hung kit ding sang chun, ibol jom diu ham, bol jom lou ding ham tia kigel lai tah chu ipi ti ham, ipi son het uvam. Go ha jo ang ju chu, budi ati jeng chu na. Acha, Pathen in kikhom jom uvin ti nau hi, ti message hita chu. Hijeh chun Pathen houna chu chuni nikho dinga chu kibol jom ahi. Na. Pathen thangvah in um hen. Thil ijakai Pathen in eiho ding gelna in natongin, eipatep jiuvin, tuchan geiyin Pathen jalin ipa jing uvin, nachung uva kalung alhai e ati e. Khut beng ute. Ibol phauve. Pathen jalin na, Pathen ithangvah uve. Tuchung jong chu hin, operation kanei ding chu pung 5, pung 4 a kipan ding chu Satan in atai nei suboi in, jingkah a pung 7 a kabol go chu, hitichun problem aum jengin, thusim asao in. Pung 4 a dinga eikoipeh uva ahile, pung 4 kache ahile, pung 4 a jong chu aboina khat um kit pung 5 kapat. Kache chan geiya chu go ju chu. Tuchunga chu na June 4 a chu. Kei chu tuni lhapi hi ipi ti ding ham go ju tah ding ham. Kalungthim a vang ju lou ding chu kakihet keu keu ta chu na. Ahivanga chu kidang chu. Go nilhum a ju tabang hi chu. Ahivanga thuphon sungse a hi go ju lou chu na. Go mal in ate kha na um uva thuphon sungse a chu. Ha, mal khat ahung leng soi nei khen kha um le khut tung vo. Pathen pan chiva sei chu la na. Koiman nahin su, iman nasuboi lou diu ahi ati hi. Jan hin evangelist nun asei in, lhagao gilou ho jingkah kona um thim thei lou. Go ju sau toh ipi ipi ham abol u thu chu Evangelist nun jan hin asei jan lha in ka ngai in athupi lheh jeng in na. Tu hapta sung behseh a testimony ho chu athupi in thil ho jeng jong akinah thu asei in. Peter Wagner kiti lekha sunpan bu lhagao chungchang thu hi lekhabu 69 books asut jo. Ama hi 20 years ago a chu thi ahitai. Ama lekha sut ho khu jong kasim ahi. Pathen in eipeh mong mong ama lekha sut jong hi. Phatah a kasim ahi. Demonic war, mu theilou thil ho hi tampi kahet chu. Akihet sei jouse hi, aman asut jouse hi, chilai a hi. Dih chet chet hi chu, kitoh chet chet hi. Aman Bible a hin thilha ho thusim hi akisun poi, Pathen in sutkham asa poi. Tampi hetlou aumin, hijongle, amaho thusim hetna dinga hi, amaho maman ahung kisei teng le bou kihe he ti chu. Na, tuni kho in nam, jat le nam vannoi a, nam jouse kidong hen lang hile, thilha ho thusim eiho kalval a hi umlou maithei hi, kicheh sel a. Na, akilen te, akineo te, na. Mol a cheng te, sia te, tui a te, tui kang a te ho, na. Adang khat, chulai jong lekhabu a jong akisun in, a ranking ho chan gei u. Na, Koubru pa ki 14, Thangting pa ki ko ti ho vel chuvai kisun hi chu. Tuithanu ki li, anaopa, aupa, ija ha na. Kisei soh kei hin na, tu chunga chu mi athau le, akiu pung cheh cheh chu. Aupa chun promotion anu mo a tuitha mi la la hile, ki 18 chan ana lhung man hi chu. Tunai cha. Thakhat masanga hung kiphong a, kei masang tah kiphong a chu na. Hiche chun ipi sei em tile, keiho kitam u jongleng, mol a te khu keiho sanga jat len ahiuve ti kit u chu. Keiho ki 20 toh amaho ki li ki thum chu ka ring u kibang ahi bouve ti kit chu. Agam hierarchy ati chu. Thusim pa chun na, demonic war. Adan dan anom ve. Ajeh chu Satan hi thilsem ahin. Thilsem khat chu muntina um theilou ahi ti chu. Pathen vang chu omnipotent, omnipresence. Na i Pathen chu. Ima jouse bol thei, mun jouse a um, Satan vang chu chuti theilou ahi jeh chun, gam leiset hi, abeh beh in ahoppi in, avaihom ding mi akoi e ti chu. Na, ti chu, strategic level, Kingdom kiti chu amon strategic level a kingdom a gam gam beh hoppi uve. Hijeh chun Shiva jong chun lenggam 17 chunga vaihom kahi ati ahi. Chuchu hin ama noiya chu Koubru pa ma Koubru pan Shiva chu kalengpa ahi ati a, ahung khom phat teng jong kicha tah a um ji ahi. Chuchu amaho thu chu athupi ahipoi. Hijongle amaho hung kisei dan athupi dan pa chu na i Pathen u thupi dan isei nau ahi. Hijeh chun amaho jouse jong eiho keng noiya Pathen in eikoipeh u ahitai. Pathen thangvah in um hen. Pathen in eihung bilou nau, ikah nau, ilhiso nau, itao nau Pathen in asan thu jan hin isei uvin, ahin seidoh in, kipa umin, jan lha in kathah ngai kit in. Aloupi lheh jeng e sopite ho. Mi vangpha mong mong hiuve. Pathen in eilungset mong mong uvin asei in, nei ngailut nauve, hijongle keiman nangho kangailutna alen joi ati hi. Hijou chun jong phattheibohna chungchang thu pastor pan ahin sei in, kei jong kahin seidoh got ahin ama sei chu ngansi tang katin, vel som, leiset a jong phatthei, khang som geiya phatthei boh ding u. Hiche leiset a phatthei nabohna sang uva, van gam a ale som, 70 vei, ati chu. 10 times, 70 times 10, tina hi chu na. 70 times 10, van gam a kapeh ding nahiuve, kakoipeh nahiuve, ti hi. Hiche chu kadeisah joh uve, leiset a phattheina kakoipeh sang uvin, hiche chu nangho ding kadeisah joh uve, ti chu na. Hiche hi. Hatchungnung Pathen tia ina taotao na pau i Pathen u thusei hi very authoritative ahi e sopite ho. Hiche lai Pathen in hibanga kum hija Hatchungnung Pathen Alpha le Omega athunei pan asei le asei hi jeng, kagam a hiche hiding ahi tile hi jeng hi chu la. Achuti ahile hiche contest bol ngam ding tuchan geiya kum ni val umlou pi chu la na. Ale koi Pathen koma chu itao uva, hiche lai Hatchungnung Pathen hi neihung vil jing uva. Itaona pau chu ipi ham ti chu kidoh lou theilou hi sopite ho. Ajeh chu hiche laiya melmate Pathen jouse jong chun eimite suhchimit dinga tohgon anei u chu i Pathen u ahat joh, i Pathen dihtah pau chun adeilou jeh a amat chom a, anop adau uva akan chom a hiche laiya atohgon jouse hung seisah ahin na. Achuti ahile tuni kho a Alpha le Omega Pathen kahi tia hung kiphong Pathen, Hatchungnung na Pathen u chu kahi ti chu. Chulanga ihou pau, houbunga houin a isei sei pau toh kibang lou hi kha ahile vang chu. Ipi ham khat alo phat hita chu la na le. Alo lou ahile, Pathen ni um a, khat joh joh chu hat jo ahin, hatchungnung Pathen kahe tipa chu, adem ngam umlou le ama chu, adih jo hat jo tina ahi. Achuti ahile, tuni khoa, hatchungnung Pathen dihtah chu eihon ihou tina ahi chu na, chulai hi. Hijeh in jong, avel vel in Pathen min in thangvah uvin, ingol sot behseh u tauve kati ji hi. Hitabang chanvou, inampi uva dinga vangphatna um hi, ipi dinga, kei chu kathip mang thei ding ham. Hibanga kicheh tah Pathen in asei phong ding le, nampite koma, alen aneo koma, seilhang phong dinga ngansena eipeh ahile, iti kei katou thim thei ding ham. Sopite ho, mihem mit veda hi kei angol mong mong kahi chu. Angol a igel a, eihoupi nom lou a isih vet jong um da lou ahi. Pathen kicheh tah a hetsah chu kasei lou ahile kei hi, iti kaki oi mong mong ding ham. Hijeh chun, nei vet da uva, kaseina ngainom lou ham ahilou le, ading mun behseh natiu jongle, ngaidam kathum e. Ajeh chu, kei kanom a ding kahi lou chu. Chulai kahung ding ding hi kei ka imut thei ji lou hi. Jan hi jong pung 3 chan, chutia chu Pathen koma taona kakinei hi na. Thil nom ahipoi. Damlou kavet ding, hapta lhung kei operation kabol ding, chua kahung ding hi. Tuni kakichol ni di chu, nop tah a, lungnop a kaum ding ahin. Chuni masan jong Pathen ding teitei ding a eikoi ji teng le, tuni deh deh chu kalhase tho hi kei jong. Jongle, hitabang thugil hi ipi ti dan a, tuni a isei lou ahile khonung teng le isei uva ipi kana ding ham. Thil jousen phat anei e. Akikhel nunga, sel thu, thi nunga sel thokai kiti chu Italian proverb ahin, eipao a khonung lim kiti hi, chuchu chihna hilou ahi. Sopite ho, angol e nei tiu va hile jong kivetsah in hung da tauvin. Ibola houbunga chu, houin pulpit la chunga chu indirect a nei khet jiu va, na nat phat teng le kiphalam sasa na hung tho tho ham kati. Angol e nei ti le nei jot talou diu. Na nat nasat na kisukha teng le kamin na phau va le kathusei jouse na pom ngai hi. Ajeh chu, tangho, tahsa damna ding keuse a kei Pathen in eikoi ahipoi na. Inam damna ding le future a iletna ding uva Pathen tuni khoa eituna ahibouve. Kanop le kakitou dim thei a kabol bol kabol a. Mite jong kipah ding, ka insung jong nom ding, kaji jong nui nui jeng ding, kame jong tui tui jeng ding na. Anom anom ahi sopite ho, chua kahung din hi, nom lou ahi, a effect um ji ahi, Satan kichem ahi, totna hilou ahi sopite ho, kiding ham ham ahi na. Nangho nahethem uvin ven tuni kho jong touna idim tau hila. Touna changlou jong itam u na. Nangho jal in Pathen min kathangvah e. Ajeh chu ichan diu hi loupi val chu. Aloupi behseh jeh a loupi jeh hetlou hi chu, ihetthem theilou joh hi. Pathen chihna neocha khat lunggel theina eipeh a. Research bol theina neokhat eipeh pa hi. Chua kona thudih kamu pa hi. Seithei thei a kahin sei hi. Agil jeh kei jong kaseidoh joulou hi nalai hi sopite ho. Nikho khat teng le eiho hilou, namdang ten ithusim u ahin sei ding u, Pathen jong asei tan, Israel ten jong chu gamthip gam a ahin pui a, Canaan gam ajot lai chan u chun, Egypt gam a kon apot chan a chun, ipi abol u ahetlou chu. Thusim a sei uva tunia kihilna inei u chu la. Hiche Pathen mama chun tunia formula kibang a eipui u chu. Nangho thusim jong vannoi nikhat ding het ding ahi, kei hin. Hiche English version translation jong tamjo kachai u tai, Pathen in translator team dei pe hi. Ahivanga print out ding vannoi het ding kaphal naipoi ti jeh a kikoi chu. Na, hitabang Pathen inei uve. Hiche bang Pathen chu ipi Pathen ham. Tahsa kanam deilhen kami Israel te toh namdang kah a jong kikhehna kakoi thei a ahile. Kangailut kachate kanam deilhen ka o ja a kavil kachate toh namelmate kah uva iti kikhehna kakoi da ding ham. Keima hingjing hatchungnung na Pathen u, keima sihnei langnei tah Pathen kahi. Amen. Na, kichehsel e. Tumasanga ipi sei jiu vam. Hougut hon jong. Pathen in mi jouse ngailu, ibola Kuki te ngailu chom ding ham, Meitei ho jong ngailu chu la ti chu la. Iti jiu chu la na. Hiche answer hi, ken kasei ji ahile. Mihem sei a nasei jiu ahi na. Tunin kingaiyuvin, Pathen ama tah in sih nei lang nei Pathen kahi kiti tai. 2023, November 19 a, Michael Vantil Airport a, vah a, pungkah thum aga din, agum, pungkah thum le eke aga vahsah a jong chu, 21 ni a message a chu, Pathen Lhagao in ipi hung sei a. Chinam mite jong, Naga mite jong chu kasemsa in kangailu nauve, hijongle, keima dou mama natong tauvin. Akigeldohna ding vang Michael Vantil kamusah ahi tiu chu. Akichat dan dan u chu airport kom la chengte jong chilang pe khu Kanchipur langa jam u ta chu Koirengei langa. Na, ahivang geldoh dou chu na. Eihon vang Pathen hoi jauvin. Mi hi jai pung che che uvin na, Pathen jong alunglhai e. Pathen min thangvah uve. Hijeh chun Pathen in eiho eingailut chom ahi, akidang ahipoi. Judgment ding ahi chu. Pathen in asei in, jan hi khatvei ni, Thuphon lukha jong chun. Ipi dinga aman asei sasa vel sei ham tia thudoh nei jong na um uve ati chu. Sopite ho, kanam mite ho nagel diu ahi. WhatsApp a nathusei jong Pathen in amu ahi. WhatsApp a thu kisun ho jong Pathen in amu ahi. Asim soh kei ahi e. Chilai a thu kisei ingaitona, chilai a toupa jong chu alung kikhel pa jong amu chu. Chua sei chu la, nachang cheh uva nalunggel u kahe soh kei e ti chu mem. WhatsApp a message mai mai u jong jan hi jong in chun na Michael Vantil u Delhi a um e ti noi po ai ho jong aum e na, kikoudoh u nati. Tot hih uvin sopite ho na. I'm not begging you. Keinin chi hung tahsan uvin tia katepna hipouve. Natahsan lou le mi vangse chungnung nahiu ahi. It's a judgment. I'm not begging you. Hung uvin tao khom u te kati ti talou ding ahi. Nahung nom lou uva le mi vangse nahiu ahi. Ahung hung chu mi hampa chungnung nahiu ahi. Kitep tep phat hitalou ahi sopite ho. Judgment awaits you. Totnopna naneiu jongle agum ding ahi. Pathen phat napeh u hi navangpha u ahi. Chilang kiphong hi Pathen dihtah mong mong ahi. Koi jouse kadong e, lhagao mi jousen Pathen a kon ahi atiuve. Chia dem um ahile. Pathen ahet phah lou mi hinte. Jehoshaphat in Zedekiah in Micaiah themgao chu ibola angei phe beh ham? Itia pat a Pathen in kei eidalhah a nang namanchah ham? Ti question adoh a angei phe beh chu la. Jehoshaphat in gal kache ding ham, kache lou ding ham ati ahile, che in najo ding ahi, ati chu. Zedekiah kitipa chu, Zedekiah chu. Chulai a thempu lah a senior pen hi chu. Ama noiya 400 um hi chu. Jehoshaphat. Hiche a chu ipi ti tam? Jehoshaphat in athipi lou chu na. Ahivang Micaiah chun, nache le, nathi ding ahi, achomlam tah in sei inge kati. Ati ahile. Zedekiah in angei phe beh chu. Ajeh chu aman, nagal jo dia seisa ta chu. Aman asei jeh a chu anoiya, anoi dou sese 400 ho jong chun asei bep bep asei u chu. Tuni khoa, sopite ho, kanam mite ho nahet diu hi chu. Pastor senior hi man, ahilou le ho, natong sotpi hi man a chu. Pathen adalhah lam a kihet lou mi tampi um ahi tina ahi. Zedekiah chu chapang cha hi chu. Ahivanga, officer Jehoshaphat in asolpa chu ipi sei ham? Ahab, sorry, Ahab in asolpa Jehoshaphat chu akithopi dinga hung jo ahi na. Sorry, Ahab lengpa thusim kasei jo ahi. Jehoshaphat toh galsat dinga kisa hon a, Jehoshaphat in thempu ho hin kou khom in tia asei jo ahi, Ahab in. Chuchu sei angai a, mi chuja chu hin kou ma, a senior pen pa doh masat a. Ahivanga Jehoshaphat chu nom nailou chu. Ajeh chu achapate le achanu kicheng hi chu amani uvin a, Judah le Israel le gelgel hiu chu. Chua chu ipi ham? Midang um talou ham ati hi chu Jehoshaphat in Ahab koma. Mi khat vang aume, hilai a aman kei a ding thilpha sei ngaipoi. Ati chu. Ale, chupa jong chu gakou in ati. Na, Ahab in asei ngai in, mi asol tai, officer khat asol in. Thempu dang jousen, ache ding aphatsah uvin, gal najo ding ahi atipeh uvin, nang jong chubang bang chun seitan, tia gajal. Micaiah in ipi sei ham, ken vang Pathen sei nati chacha bou kasei ding ahi bouve ati hi. Hiche chu gasei ahile, Micaiah in angei phe beh chu. Zedekiah in. Hiche thempu lenpen pan. Itia Pathen Lhagao in kei eidalhah a, nang namanchah ham, tia ngeiphe beh. Adalhah lam kihet lou hi. Sopite ho, kanam mite ho. Chulai a hung Pathen hin, asei sasa thuchang ho aman ding mong ahi. Asei kibang ahi. Kasei jouse guilhung lou ding khatcha umpoi ati hi. Asei jouse la 90% chu va kisun ahi. Tukum a kisei sese bou jao nailou hi. Na. Future very bright, very beautiful ahi sopite ho. Lungneona ding imacha umpoi na. Hatchungnung Pathen, Jericho chimsah pa chu i Pathen u hi chu la. Ibola thil dang dang, plan dang dang nasem sem u ham. Sopite ho. Acts bung 5 chang 39 a ipi kisei am. Acts bung 5 chang 39 a chun hitin aume. Pathen a hung kon ahivangle nasuhmang jou lou diu ahin, ajole Pathen kidoupi nahilo diu ahi, ati. Koi in asei ham? Thempu Gamaliel. Pathen, Jesu Christa, Pathen cha hi hechen pan. Aloi ho koma asei hi. Aloi ho pon, aloi hon ipi abol got u ham? Peter le seijui ho tha dia got u hi. Ipi dinga tha dia got u ham? Peter le solchah hon adonbut un, mi verse 29 a chu, tua 39 kasim ahin. Acts bung 5, chang 39 na khu. Ajeh kisun ahi. Mihem ho thu hilouva, Pathen thu joh a kanun teitei diu ahi. Ati jeh a chu, Peter le aseijui ho tha dinga got ahi. Sopite ho, Mika in jong Pathen in sei nati tah chavou kasei ding ahi ati e. Peter in jong, Pathen in, Pathen thu, mihem thu hilouva, Pathen thu joh a kanun teitei diu ahi ati jeh a thina toh dinga um ahi e. Chulai chun Gamaliel in atohkhompi ho koma, Pathen a kon ahilou ahile, linsah tauvin, achama hung mang thouthou ding ahi ati hi. Na, sopite ho, chulai a kadin hi, May 2023 a pat a chulai hi kei kaum hita chu. May 7, 2023 gal kipat jou a kona. Kahet het a chu, Pastor ho, kagol kapai, theologian ho, themtah tah ho jong kadot hi chu. Kei kachanga chiva kadin a khol lou a mo din din a nei gel u le hilou ahi sopite ho. A in in uva jong kache hi na. Pathen kakou khom e ti ho jong a in in uva kache uva. Khat chun ipi sei am ati ahile, chulai dehna dinga lekha nahin sutdoh nunga chun. Amin seipong katin, phone a minute 31 sung kakihou un. Aman asei chu Pathen a kon ahilou le, chulai gahung khel khel jong ngai ponte, ol in hung thip tante ti chu. May 2023 a sei hi na, May 22 hin kahe. Thip am sopite ho, itam cheh cheh u hilou ham na. Itam cheh cheh u hilou ham. Pathen min in thangvah uve. Gamaliel in jong, seijuite khu chu, donse uvin, that hih uvin, hutin um uvin, Pathen a kon hilou le thip mang tante le pung cheh cheh u chu. Ale tua hi kanam miten, hutia sei ho chu hung pouvinte, aseisau ahi, kipah lou ahitai. Hinla kasei hi ngai uvin sopite ho. Pathen eiseisah ahi. Pathen a kon ahilou le, achamin thip tante ti chu 2023 a, eipao tho lah a, theologian thempen lah a, sonpen lah a va khat in asei ahi. Thip lou hel chu la na, ipun cheh cheh u chu la na. Achuti ahile, ama nagodoh hel u ngai talou hi, athusei chu proof ahitan, disproof ahitai. Pathen a kon hi proof ahitai. Phattheibohna chan nom a, Pathen a kon a kidang tah na khanggui khang som chan gei a chan na nom a le nahung ding ahi. Risk um ahi. Micaiah themgao in, Ahab koma hutia sei a chu, Ahab in Jehoshaphat koma sei chu na. Vetang kasei pehpeh hi chu, chipa hin thutah asei ngai poi, thupha asei ngai poi, kei koma ati hi. Hijeh chun, jail a khum uvin, kahung tokah, ati hi. Na, Micaiah in ipi asei em. Nahung ngei ngei ahile, kei vang chu, themgao lhem kahi, proof nahi jenge ati a, Messiah va jail a lut chu. Ahivanga khat hung thi den ta chu na le. Ipi ti thi am. Sepai maimai a kivan a kithi kha khan te tia kiven vanga. Agalmiten thal amoh kah kah u le thal chang len khat in stray bullet khat in akha a thi chu. Na. Sopite ho, penalty um e, chiva nong a jong le, athu, kasei tan, opposite pa nakhen ding le va gihna chang jong um ahi. Na, ithoh diu mong hi, sopite ho, na. Peter le aseijui ho jeng jong tha dinga chu, themputen akoi leu ahi. Ahivanga, koima athipoi, Gamaliel jong athipoi, athusei aguilhun jouvin, kokhuh a kon chun lahdoh ahi thotho ve. Mikai a kasei nai. Sopite ho, tuni kho hi Pathen hi kikhel ngailou Pathen kahi jeh a, hatchungnung Pathen kikhel lou kahi jeh a, kathuchang man jong kikhel lou ding ahi, ati e Pathen in. Kathusei jouse jong abon a hung guilhung thotho ding ahi ati e. Sopite ho, aguilhung khat chu ipi ham itile, nanam u katundoh tokah a kavilna jong tanglou ding ahi, ati chu na. Last visit chu April 9. Tua tuchung visit chu April 4, lhani hisap hita chu na. June, June. April 9 a kona June 4. Lhani lhing ding, June 9 hile. Na, jinga, tuni 9 ham? 8, jing teng le lhani kitoh chet ding. Lhani sung Pathen eivil lou chu, kon khat ho loi dinga chu, ihung vil lou ding tam iti mai thei u chu na. Ken vang kalunggil a Pathen ihung vil thotho diu ahi kati. Na, ajeh chu Pathen thutep hi chu. Kadalhah lou ding ati ve, ihung vil thotho, ihung vil u chu la. Nikum March a chu thum vei ihung vil u chu. Li vei ihung vil u, 31 kum a. Tukum chu kikhat chu na. Ijeh a pastor pan jong sei, an gum ineh diu ahitai. Na, tahsan nai che ding u. Pathen chu kahin tahsan momo e ti pa hi. Message Pathen ipeh thei phat u ahitai. Ipeh uve, hijeh hin jong Pathen ithangvah uve. Sopite ho, tuni kho in thuphon hi ijat vei um tam, ahe he nom, khun tung vo, prize kapeh ding. Prize peh ding kati neipe ji uve nati mai thei u hin, prize mo chu nahung kisei u ngai hi. Ha? 64? 64 altogether. Altogether. Kin cross check in katin pen Pathen Lhagao thuphon kasei hi na. Altogether hilou ding. Pathen Lhagao thuphon hi, hiche lekhabu a hi 36, 36 a um ahin, hiche chu nikum chan ahin, hiche va jaolou chu May 13 nia, amasa penpen nia Pathen Lhagao hung vilna chu kisun lou ahi. Na, ajeh ana um dan ahi. Hiche chu hin, hiche chu a miss tan, hiche chu chun tukum hi ijat vei hung vil tam, Pastor pa, Thoneo? Li vei. January apat February jong hung vil u. Na, chuphat a April a hung vil u, June. Li vei. Akigom a, 36 plus 4, 40. Na, chu keu hilou a, nikum a October a chu Pathen chu ikisuh nouva, ni vei Gabriel ahin sol. Ahivanga Gabriel chu amanchah, seinom jouse sei thotho. Akigom a 42. Na, tukum a nga vei tam. Ijole, thah khol utin 40 aval mong mong tan. Kasei nom chu, hijat vei ihung vil uva chu, season chom chom, winter, summer, na, winter, summer, phalbi lai hijongle, ikhat vei cha jong gel in eisep kha pouvin, goi thu lhom khei kha pouvin, nisa sat behseh jeh in jong koima lhui um pouve. Pathen thangvah in um hen. Hiche maimai jong thil kidang ahi e. Pathen Lhagao vilna 40 val jen um a, go le dai tin jong khatvei suboi kha lou ahi na. Hiche Pathen u hi, Pathen dihtah vannoi leiset sempa, ima jouse ama khut a um ahin. Chuteng le, agil a gil khat ihet lou u, kei kipana khat ipi ham, tu chunga sim, aseina a chu. Pathen hi kasei jingin, tu chunga chun asei tan, Pathen hi sileng lang nei Pathen kahi. Eikhohsah ho le eigunbol ho kalungset chom e, ati ahi. Chukit teng le kasei in, Pathen hi credit loving God ahi. Pathen in thil abol phat le achan dia lom, kipana le nang jal ahi ti pa sei thei ngai ahi e. Tuni khoa ibol a eihon ilungtup imu thei lou ham? Tu dinmun a ium ahile, anei tum ding ikichu ding u. Kei jeh, keiho hapan jeh, keiho jeh, iti ding u. Jeh a chu, we are not yet ready. Na, hijeh a chu, igenthei thei phot diu hi chu. Chulai Pathen hanga ikitulut phat teng ule bou chun. When we say, "Lord, it's because of you." Chuphat teng le Pathen in na, jan kangkah jong achapa teu tah penpen ho, sal lhu di jong apoi ta chu. Ahin, tunia nanghon veuvin. Kangailut kachate nangho dingin keiman aphat phat chan thil ijakai kasuhtup peh jing uvin. Ahin, tunin veuvin, namelmateu khu hitobang hin aphat chan thil ima suhtup peh in kakoi deh pon. Thilse bol dinga kinganse lhagao gilou pa. in amanthahna diuva gol le dai ho jong mangcha a achung uva suhgimna le boina asosah jing ahitai. Pathen thangvah in um hen. Ipi kiseina nahet uva? Tu chunga tuilen jong chu mo let lou hilou chu o. Nikum a May 5 a gelen sel khat chan chan a agari ho aset se khe uva alu kikhen kha lou hi um chu la. Na, gel chu ja khet vang uva, pangal ho la lhom sa khat bou khe kit chu. Specifical punishment. Na, selective punishment. Apeh a, May 28 nikho a, Sugnu area, ei engbol nikho uva chu, nikhat. 2023 May 28 a, kho tampi halhah peh uva. Hiche ni mama chu go khat vei ju sa, achenna jouse achupsah chu la. Na, Pathen natoh hi mi jousen ahet, vannoi in akidang ne ti, thilsoh khalou hi, ahivanga chulai Pathen lhagao thupon in ken kabol ahi ati chu. Aman chulai a, gol le dai tui ho jong, na galmiteu chunga kachuhsah in, nangho chunga nisa kavahsah e ti hi. Tuna jong asei kit ta chu, June 4 a chu. Tumasanga tuilen chu hapta khat. Tua jong tui veina um nalai chu. Thing nailou pi chu. Ipi sei ham Pathen in? Thilse bol ding a kinganse lhagao gilou pa in amanthahna diuva gol le dai. Na, eipao hetsoh keu na chu na. Gol le dai ho jong mangcha chung uva suhgimna le boina sosah jing ahitai. JNIMS a, RIMS, JNIMS dehset khu tuina chu pa kakipa dan dan, kana lhona dan. Kachenna sang ngen ba video an kap u chu, kalhal le na ngen ka duty ngen ka department la ho gei uva jong chu, tui le dan a, hostel a jong chapang ho um thei talou, pon uva ana, chan gei a kilhodoh uva na, pa mun dang a kichodoh hi. Na. Chuchu koi bol ham? Pathen anganse, thilse bol dinga koi lhagao gilou pa hi. Amin he uvem? Amin he he koi? Ha? Husu neipa ahi e. Husu sempa amin ahi e, umin na. Hiche chu Sangdi kiti hi. Sangdi chu Sanghai kiti jong khu asang khu kibang hi a meaning. Pathen min ahi sopite ho. Na, hiche gam, hiche nau gam a pa sanga hat jo hi chu. Thu tham kisei da hen na. Hichan chu nahe uvo. Hiche chu mi sungam vantil chu. Thilse bol dinga lhagao gilou pa. Na, Exodus a jong chu bung 12, 14 lah khu ve leu chun, mi sugam vantil. Eihon, itao jiuvin Pathen kagal neisah piuvin, Pathen hi neocha khat ding in gel jiuvin, galsat ding isol jiuvin. Pakai, hiche kadei ning pen itiuvin, ikikou jiuvin na. Pathen in kachemsa thil toh kei iti kakidou ding ham, ale da len hi chu. Akisatpi dinga Michael vantil asem. Na. Michael vantil in ibola miho chu amoh tha jeng ding ham, ngailutna dim Pathen vantil hi chu la. Na, jan hia lhagao gilou, kiphong ho loi le, evangelist nun ipi sei ham, Pathen in aphal lou chu, ima katong thei pouve. Hiche langa, tui a mi lala ho, ahilou le accident a mi lala ho akhanset jeh a, apu pau in akou chu la na. Explanation call ala a, Koubru pan. Nangho chaval jeh a, kei hi a Pathen u neigot ahi na. Hiti tahih uvin tia warning ape chu la. Thilse bol dinga phalna pe chu Pathen ahin, hiche pa hin ipi bol am, Sangdi kiti pa, vantil gilou pa hin, kana tot uvin, kana dai uvin khatvei chu. Ama na in nadong uvin, na galmite lah uva natna hileng kalhansah ding ham, Covid tabang bang chu kalhansah thei, tampi katha thei, kabol ding tam tia evangelist teni ana doh chu. Ka Pathen pa in, bol in ati chacha bou nabol ding ahi, keihon permission nape thei pouving ati chu. Patepna hi chu na, 2023 laiya chu na, yes, ti dia bai a bai chu, lunghan han um chu nung. Kei chu khonunga ajing nia isei piu a kalunghang a kei chun, hinge nati mo hon ham. Hiba kigenthei tai pi, amo ding nagel khoh hoi kati. Patepna chu la na, Jesu Christa jong chu ni 40 a nangol jou a chu neh ding avetsah u chu. Pastor ni, amani jeng jong khut beng ute, sopite. Tuni khoa hiche evangelist teni lhahsamna jong boipi a, alhin le na boipi jousen, lungset tah in dilsu uvin lang Pathen in ngaidam thum uvin. Na bolkhel u hi. Mihem ahi lhon e, lhahsamna nei uve, ken alhahsamna kave poi. Kum 2 chung kave poi, kum 10 masanga natohna hon jal a tuni hiche thilsoh thei hi pa hi, sum in ichoh jou lou thil ahi. Tuni khoa lunggim jeh uva kamkhel uva paokhel nau jong um thei mama hi. Imu lou uva, nan aphat cha cha neilou chu koi ba kam damdam jou ding ham na. Hijongle kum 10 masanga hinkho chu veuvin. Chuchu sum in achoh jou lou thil ahi sopite ho. Hijeh hin, amihem hin aboipi uvin ti hi, akisalel ho koma kathumop hi jing jing ahi. Amaho houvin lang, domsang uvin katina jong ahi deh poi. Dem hih uvin, taopi uvin katina joh ahi. Hapta masa chun, chulai a, an neh pet uvin ken jong kolbu kaga neh hon. Achalou mong mong kave uvin kitchen a na. Bu hung neh ho khu. Michael Jackson banga lam loi. Tola hung boh loi, khomu loi, an kihol tua kiphu va didi loi, um chu vet ha e sopite ho video kala ahi. Niseh thusim ahi, abu neh bel u jong kho le ni. Tot hih uvin sopite ho. Sei thei hinan sei hih uvin. WhatsApp a na message jong chu Pathen na vet a, thusei nasei le ma kabol a, chuti dungjui a nahung kitepi diu, gotna jong sang ding ahi sopite ho. Kasei thei nai, ka type thei nai nati vang ahi, inam pumpi hi Pathen nam dei le ni tauva. Alhenchil ding, apha ase khen ding, phattheibohna jong kikhe ding ahi. Jesu khanglai a jong, atahsan ho, anungjui ho, Pathen in ahaimil lou ahi. Tuni khoa Israel, chihna thepna mu ho khu, Jews mite ho khu, apu apa teu Jesu Christa ana tahsan a jui ho hiu chu. Ahipoi ti um le hung uvin, proof hin choi uvin. Ajeh chu gaosak changa, akhang mama a 70 AD a chu, Jerusalem chu chimlha jing a, achanu teu min kichepna nei a, apasal teu jamthang a, gam pumpi a jamthang uva, anti-Semitism, Jews mi kiti mong mong chu mudana ana chang uva. Ahivanga, tampi ho miracle jat jat a Pathen ahin dohsah a. Tuni khoa scientist tampen, leiset chung pumpi a mi 1% jong hilou population hi, 0.3 ham percent hiu chu Jewish mi hi. Ahivanga, Nobel Prize khu 21% chu Jewish mi ana la chu. Jewish bloodline. Na, Pathen phattheiboh chu. Eiho jong hung chu diu diu chu, tuni khoa hi, mo eiho hi tang, na khanggui bei thei hi chu. Tuni a sei thei nai te na sei na demai le na khanggui bei ding ahi kasei hi, sopite ho. Tua namu lou ding ahi, Jews miten 2000 years suffer sa bol u chu. 2000 year kum 2000 jen vai tham uva. Pathen in apatai tia chu, agam chu kidang tah a tundoh chu. Amaho hot vanga tundoh hilou pi chu. Hichea population a jong only hardly tu Israel tiu Palestinian gam ana kiti hi. Second World War lai chu amaho hardly 20% hiu chu. Palestinian gam hi bou chu. 80% chu Palestinian mi hi a. German a kona, ahilou le gam chom chom a kona mi kitholut, kitholut uva. Second World War chai a jong chu 30% hing ham ham ahi chu. Ahivanga gam ahin hop uva chu. Kidang tah hi amaho hin 65% of the land chu amaho chang u chu. Chuchu Arab ho chu lunghang uva, chuchu ipi thei ding ham ati uva, kiphin kah uva chu. Amaho thingnoi mi hon chance ala uva, ala be kit u le 75% kila be kit u chu. Na, amahon asat uva hat vang uva mu hi deh lou chu. Pathen bol nge ti le bol jeng chance akila u, kigingsa um jing uva. 75% amaho hi a tua hi agam neite chu aning nat uva Gaza ho kibolna khu ve tau na. Agam nei chu dihtah chu. Bible sim jongle amaho gam hi bou chu. Ahivang Pathen in bol nge ti le bol thei. Amaho tahsa Israel hiuve, eiho lhagao a Israel hiuve sopite ho. Hiche judgment hi hung lhung ding hi chu sopite ho tuni kho hi na. Najipan, na engbol a, nahung nana jongle, phatthei nachan thotho ding. Avang aphat a le nang jal a najipa chu hoidoh mai thei na. Ahivanga judgment um ding sopite ho, totna hi poi chi na. Kikou kou phat hi tapoi, I'm not asking you to come. Decide for yourself. Nanga ding kigel uvin, Pathen hatchungnung Pathen hi chiva um hi. Kei seithem vanga dih ding ahipon, kaseithem lou vanga hatmo chom jong hilou ahi. He is the same, asei tah chu la, galjou pa. Janhia jong, tunia jong, ajou ding pa jong keima kahi ti chu kon asei ngai ham. Hatchungnung Pathen ahi. Sopite ho, tuni kho in. Hitabang chanvo hi velum talou ding ahi. Hijeh chun Pathen in nalhiu, nalhilon nau ima jouse kamelchih e. Na kipehna dungjui uva nikhat teng le phattheibohna chu na chan kahin hompeh ding u, nahin sit diu ahi ati hi. Nitina tao jing ho jong, sopite ho, lhadah hih beh uvin. Totna hilou ahi. Pathen amel chih soh kei ahi na. Hijeh chun, ibol phau ve, sopite ho, nangho mitlhi jal a, nangho mitlhi a kona na nampiu katundoh ding ahi, ati e. June 4 a asei hi, jan hi khatvei ni asei hi, sopite ho. Imitlhi u athon poi. Khatvei ga ding ute, sopite ho. Akon, hi ham, hilou ham, lhen ding chu aphat, kikhel ahitai, ahi mong mong ahi, option hitalou ahi, doubt hitalou ahi. Hiche hi Pathen a kon mong ahi, proven ahitai. Nang le kei proof hiuve, phat in jong, angle jousen Bible in jong proof abol e. Jan hin evangelist in jong asei in, hiche Bible hin Pathen akanchom theilou ahi, vannoi a peh athu ahi e. Tuhin, Pathen in eiho a ding mong mong a eipeh u athu lekhabu in jong inei tauve. Chuteni hi kikhen theilou thil ahi e. Ajeh chu apeh kibang ahi. Hiche papa chungchang thu hi eiho lah a officer lentah, amin seileng nahet diuvin seidan katin. Aman jan hi chun hitin ahin thot e. English pao he hon ana ngai uvin lang, kahelou hon adingin hin sei kit katin. Hegin, so far, ama hi Lieutenant Colonel rank ahi e. Sang mong mong ahitai. Major chunglang ahi na. Eiho Major ichi le het pen diu ahi. Hegin, so far, the Bible was my guiding star. Pathen alungsunga natoh a hiche hi spelling mistake ima jouse vettoh anop jeh a chu katao lhon a Pathen in bolsah tan tia kabolsah ahi. Aphat hong jouse ahi, hiche hi asim hah lai hoi suhtoh piu ahi. Hiche chu natoh ahi, ken katep jong hilou ahi. Pathen alungsunga natoh ahi, Pathen hemi na ging mi ahi. Ama jal in Pathen min thangvah e, khut beh piu te. Avel in sei kate, kei chu lekha sun kahipoi, a compiler bou kahin, translate eibolpeh ding jong mi piuvin, Upa Mangneo hin, Doctor Grace ahin, amahon ahahsa lai lai jong ahin bol uva. Ken in kahin semhoi ahi bouve. Ijakai hi Pathen a kon ahi. Tua hi translator bol ding hong jong, Pathen alungsunga natoh a translation hi che jing ahi English pao a. Pathen in, homjal tauvin ti phat le bu a isem le homjal dinga ready ahi. Hiche Pathen in natoh ahi soh kei na. Hiche jong hi proofread ngai ding, khonung teng le aman asei in, jat dang ten ahin hol ding ahin, spelling jong dihsah u hitiuvin, kitup chet in koi tau hite. Athah isem be hih jongle, adih khat chu koi hitiuvin, jat dang ten amaho pao pao a ahin le ding phat teng le, adih pa chu peu hite. Na, hiche hi a spelling hi asim hah jong aume ti chu. Adih ta chu ken proofreading ding mi kahol le, koima lekha sim ngap umlou chu eiho lah a. Na, kei ka own kabol hin, kei a first edition behseh chu ken jong kha kasa e kasimdoh theilou hi na. Ahivang a message pa chu mi hin heloi loi hen ti jeh a chu kino tah a kabol hi chu. Chulai a chu Pathen in eipress val. Aman ipi seiyem hiche va hi. Hegin, tou taute o, tou taute please. He Pu Gimval in te tou saute. Hegin, so far the Bible was my guiding star. Bible kiti chu keima eipuihoitu ana hi jinge. And I thought nothing was better than this. Ken Bible sanga phajo thil dang aumpoi, lekhabu dang aumpoi tin kana gel e. But it is a story of a complete unknown nation, Israel. Hijongle Bible chungchang thu hi, thusim hi, nam jat chom beh hetkhah lou nam Israel kiti nam chung thusim ana hi e. Hijong chu, that 2000 of years ago, kum sang tampi che nung thusim thu ahi e. And still we love to read, hear, read and preach. Ahivangin, tuni chan geiyin, ingai nom uvin, isim nom uvin, jong sermon nan inei nom nalai uve. On the other hand, alangkhat a, eiho lekhabu, keiman thenai hi, tua chelha jing thusim ahin. A story of none else. A story of none else, ongoing story of none else but you and me. Hiche thusim hi koima thusim dang jong hilou, nang le kei thusim chelha jing ahi e. And it's the very nice voice of God spoken openly to all who ever desire to hear and be blessed. Hiche hi Pathen thu mong mong, ama o mong mong a kiseidoh. Lhangphong a mi jouse sah dinga kiseidoh. Koi hile ajah nom a phattheiboh chang ho dinga kiseidoh thu ahi e. Hiche hi Pathen a kona kouna aw mong mong ahin, eisempau le eihuhhingpau kouna aw ahi. The calling voice of our Creator and Savior. Chua chun aman asei be in, "Had you not asked me to proofread?" Hiche hi proofread dinga eibolsah lou hitale chun, I would not have much read with concentration and meditation so that no mistake is missed. Hitia hi lunglut tah a, adihlou lai hol ding kahi jeh chun lunglut tah in kasim in, nangin hiche ngansena eiphalpeh lou hile chun, hiche chu kabol thei lou ding ahi e, ati chu. Na, eihon isim jongle isim phel phol mai thei chu, ama sim banga isim lou chu. Ama findings chu kahin sei ding hi chu. Na, lunglut tah a, gun tah a sim, lekha them, officer, Pathen hemi, khamna thei ima bol lou, khat tao jing mi thusei ahi. Na, I also try to contemplate on the meaning of every word and sentence. Thuchang, achang, Pathen in aman thuchang jouse hi khat khat in ipi aseina ham ti chu ken jong kakhol thu e. And in the end, it becomes my Bible. Achaina chun, kei dinga Pathen in eipeh lekhabu chu ahung hitai. Na. Those who doesn't read or know it are at a great loss. Koi hile hiche lekhabu simlou, ahilouleh helou ho chu nasatah a vangse hitauve. Thil tampi amanso ahitai ati. I have corrected. Na, hiche chu hitai, hichan seiyin kate, koi hile hiche simlou a, khollou a, kihetmosah ho chun thil tampi amansah tauve. Na, amu diu tampi achan tai, tina hiche future tense a sei ahi na. Khonung tengle Pathen in, hiche hethem ho, hiche sim khel khel, hijongle lekha sim theilou hon jong natahsan uva, Pathen hi ahina banga napom uva ahile, Pathen nachan diu tina ahi. Sopite ho, thil ni kasei nom in tuni khon, thil ni ache khom jingin, tahsan kiti hi, Pathen tahsan kiti hi, avel vel in sei nge, seichim thei hipoi. Bible tahsan khat ahin, eimite dinga, hichea Pathen eivilna tahsan jong khat ahi. Khat kipai lou hel ahi. Bible hi kipai naisai lou ahi. Eiho dinga abulhinna chu chu ahi. Na, Hoipin jong asei tan, Bible in ijakai a kimen atiu le Meitei gal chu hoilai vunga kisun ham hin hol lou uvin ati tabanga chu na. Eiho nam chungchang thu atuma kisun lou hi chu, hichea kisun joh ahi. Hiche chu aneipan abol nom le abol, vannoi kapeh lekhabu ati chu, Bible ati lou chu, Bible ati le New Testament, Old Testament tina chu, Bai ati le ti ni, ni tina hi bou chu, thupi lou pi chu. Na, Bible ati pau chu, lekhabu ni tina hi bou chu. Bai means two. Hichu naheu bou. Pathen in asei thupi. Alpha and Omega kiti tabang ahi kha le hilou hi chu. Hijeh chun Pathen in apeh, eimite eipeh u chu hiche bu hi ahi. Ania thupi ahi. Tahsan kiti chu, huhhing channa dinga tahsan khat aumin, hiche chu vannoi a peh thusim a aumin, mi jouse huhhing channa ding, lhagao hung hichan dinga lhingset ahi. Asei chu dih ahi. Ahivanga Kuki chate hi tahsa a jong huhhing chan ngai nalai ahiuve. Alhasam, Israel te banga chu mi noi nilhah u kium ahi. Hiche chu Pathen in anop talou jeh a chu eihuhdoh nom jeh uva eipeh u lekhabu ahin, hiche dia chu eihung vil u, eihung vil nau tahsan pa chu thil dang khat ahi. Nahethem uva, tahsan chi ni aume na. Pathen in eiho mite isohchan nau, igenthei nauva kona tahsa jong huhhing ding eigot nau khat tahsan ahin, ina tahsan jingsau, Bible a huhhing channa ding tahsan chu tahsan dang khat ahi. Pathen itahsan soh kei uve, mun jouse a Pathen ihou thei uve tiuve, adih e. Mun jouse a Pathen hou thei jing nalai ahi e. Ahivangin, Pathen in adei lhenna mun chu, Sinai mol tabanga lhen chu chilai mun ahi. Na. Sopite ho, Pathen lhagao hi, mihem hin, thusei them jeh a hinkho kikhel hilou hi, pastor hon ahet diu chu. Evangelist hon jong ahet diu chu. Mihem hinkho kikhel kiti momo hi lhagao natoh chu. Pathen lhagao natoh chu. Reverend Doctor hi jeh a, Pastor Seiboi in jong ahet ding ahi. Mihem hinkho, mi mohpi lhah jing hilou hi chu. Na, mi khel khu lhagao theng hi chu. Achuti ahile sopite ho, chilai mun hi lhagao theng chenna mun ahi. Na feel uvam? Ka feel e ti seisen khut hin dong uvo. Chilai nahung teng le Pathen acheng e ti hi na feel uvam? A power na feel uvam? Na. I feel jeh uva ihung chu o. Evangelist nu ahoi jeh a ihung hilou chu. Evangelist pu kamthem jeh a ihung hilou pi chu la. Chilai ei pulin khat um chu, power um hi chu nem. Hiche chu lhagao theng ahi. Hiche power mama chun hinkho akhelsah ahi. Keima tah jong kahinkho eikhel ahi chu. Hijeh a chu kalhangai ji hi na. Nu Remi Haojel in chibai pi seiyam, chibai hung u hi. Lhagao a thao hung ki fill up jiji hiuve. Na, chuteng le anoi lang jong counseling abol uvin, mun dang a crusade hi hapta khat cheng ni thum ni li nga beh ibol uvin. Na, ana peng kha loi aumin. Na, Pathen Lhagao Thuphon a kona ihet thei chu, chulai hi ni khat ni ni cha hapta khat a counseling kibol jongle mi hinkho kikhel thei. Apeng kha thei. Na, tampi story kajah ta chu. Counseling kajah konin, huhhingna kakisan e. Na, chuchu hi ahile, Pathen Lhagao in natong mong mong e tina ahi chu. Nikhat, sermon khat jeng a jong pengthah thei ahi tina ahi. Achuti ahile, sopite ho, hoilai mun a um jongle chun Pathen nalhangai a, nalhagao hinkho, nakigel a, kapengthah nom tai nati ahile, nahung a, counseling najao hih jongle, chulai mun a nahung tao jongle, Pathen in nakhel thei e tina ahi. Na, chuphat tengle, kahinkho theng kaman nom e, khaini kamum e, biri kachem e, kangah nom e, kachang in kajou poi nati jongle, nahung a, hatna nahung kithum thei ahi. Hitobang thusim tampi um tai eiho lah a. Na, chulai tama koma konin, kathil neh ho jouse kangol tai ti hi tampi aumin, hijeh in amaho jan jong Pathen min kathangvah e. Ajeh chu power room ahi e, chulai mun a power room ahi e. Seithei lou power room ahi e. Keima jong kalhah dai tengle, meeting khel hilou nilhah jongle kahung jin kahung kitao ji. Hichea kon chun hatna kakimu ji. Hijeh a chu napengthah nom ahi jongle counseling najao apha e. Counseling masang kiti khan titi a nakichat jongle nahung ahile natao ahile Pathen apetpet a nangaidam thei jeng thei ahi. Hijeh hin chulai mun hi athupi e sopite ho. Keihon kakouna hipouvin Pathen Lhagao in chulai mun aloupi dan eiseipeh uva. Ahung nom chan hung ding, ahung hung chu vangpha ding tina ahi. Tuni kho in koima kitep tep phat ahitapoi. Sopite ho. Achaina langin thu khat hin seiyin katin, chaina lang tile second session tin kati. Unlearn. Doctor kahi jeh chun ihet louva kho thil phabep kasei nom e. Damtheina toh kitoh. Ajeh chu last Sunday a chu ipi ti ham thil ni aum e. Thil kidang ni soh chu da um tah. Pasal hat lai, kum 40 vel mi gelgel pasal thahat lai ji le na che mi ni kidang tah thi chu. Khat chu thingkangphai a suna, eiho kikhop jou chom vel uva khu. Bike khat toh sepai gari kiphukha ti chu nahet uva, kahe kha khan tin khut tung uvo. Hoilai mun ham? Thingkangphai. Na. Hethem uva. Ama jong sepai gari na phu ding. Chuti hung, JCO hi nalai chu, officer khat hi chu. Idum tah hi. Athupi pen chu, tuni jong chu kakhol in helmet akhuh ham akhuh lou ham, alim a chu helmet akhuh chu kamu poi na. Akhuh khuh lou ham vang kahepoi. Gari neo tol teng le ipi, mihem ihiuva helmet khuh ding ahi tia hi. Police ho mopohna dan a igel uva chu. Koi phatna dinga kisei ham ti jong imatdoh jou lou ahi sopite ho. Najah thei uvam nungah ho, echo hi ding pha hinam, echo hi pha ding hinam? Akiche hi, sound hi. Echo e, ken jong kangai nom poi. Echo down u ti. Phanam. Online a hon najah thei nade. Ha? Check, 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 check. Kiche jep tam? Kiche jep na. Ipi mihem ihiu chu ihet nom ahile, helmet ikhuh le ikhuh lou uva kona ipi nam mi ihiu het diu. Ma, mi lou chal sei ngai lou te, idinga pha jong kilah thei lou te ihiu chu sopite ho. Koima ngoh hitau. Lamkai pha inei pouve nati tiu jong dang tabang chu ipi lamkai pha namu ding ham kati chu sei ngai lou chun. Kuki Zo chate kigel uvin. Helmet khuh ding kiti hi ei a ding hi chu. Helmet hi hardly 500 rupees or 1000. Chuchu avaicha pen in gari neo 30000 man lakh 1 man nachoh jou ahile helmet chu nachoh jou teitei ding chu. Helmet chu anom in akilom e ti hilou hi chu. Nalhuh jongle nalu na save ding chu mem. Helmet save khuh jeh a hi mi tampi thina pel tam hi chu. Bazar kache jin chun jongle kave jin ahile. 100 lah a 10% in jong helmet ikhuh lou chu mem. Adih tah a anunga toupan pylon rider kiti. Anunga toupan jong akhuh ding chu. Chi police hon 100 i fine ding nop louna WhatsApp a, "Oh, chilai khun checking aume, chi lampi khu hin pel uvo, chilai khun." Ipi mihem nahiu ham? Hichu chun bai iti Pathen lhagao pilna chu ihet thei diu ham kati chu. Idinga pha simple thing jeng jong iman thei lou pi chu la. Na, iti na sansan a jong Pathen in eingailut uva eihung vilna nau hi thil thupi chu, thil kidang e, miracle ahi sopite ho. I Pathen u ngailutna dim ahi pa chu. Najah thei uva? Kichehna mo i ko hi? Najah thei uvam chilanga hon? Okay. Number one. Mi khat athi tai, athina mun chu thingkangpha ahi. Gari accident ahi, tukum ahi. Kei het maimai jong som lang hin go tai. Chilampi a khu. Na, khatvei kana minthang lheh jengin Doctor Hegin in, koite langa, Khengjang langa thilha jouse khu, transfer posting achiuvin, thingkangphai langa lhung tauve, ati chu. Kaloi hon WhatsApp message eithot uva, WhatsApp a nang min naphao lheh jeng a, ipi mong mong nasei ham tile. Kei sei hipoi, amaho kisei hi. Na, amahon hung sei kamasang tah a sei u kahet jeh a kasei son e, dih a chu la. Lamka sunga accident a, melse tah a thi jouse khu hoilai lampi ham nahet uva? Sei ngai ham? Na, chuchu ahile chulai a thu kiphong le, thu kisei hoi adih e tina hi chu la. Ken kasei lou pi chu mem. Thingkhang panglai hon, chilanga jouse khun natao loi loi lou uva ahile naboi diu hi. Boi be be di hi. Lampi theng lou hi, abol um ahi. Jang pet pet a sei di thu hi. Khat, helmet kikhu cheh ute, nam mipi ho. Acho jou lou nom jongle, tholom dong utin so ute tuni a. Poimo ahi e. Number one. Number two, pasal dang khat masanga akeng gu bonga operation kana bolpeh khat. Damta khat jong chu ahin, ama chu BP ana sang timin, kum 40 vel mi ahin. Ahat lai tah ahi. Sunday nilhah mama chun, Sunday ni sun chun aji toh bazar a kai lhonin me chouvin jan sun, aimutna kah, jingkah sun, achom a lum ahin. Business khat anei jeh uva chun, chi office a chu, geh den ahi e, chi jan chu. Jingkah in athou but tapon, ana thi den tai. Kichehna boi si. Ipi ti ham? Nahet thei uvam? Oh. Ajingin alupna athou tapon, ana thi den tai. Chuchun kei kin dang kanei jeh chun kana che man pon, jongle jan hi chun kachen kagal in, ajinu toh kakihou in ahile, alunggel asang in mi kam tam lou hin. Hijeh chun natna dang vang anei lou ahi, jongle. Thilum dan kavet uva ahile vang chun, doctor dang ho, amu ho chu kaven, alim kathum le eipe pouvin anei poi naman. Jongle atum chan kavet ahile heart attack dinga kilom tah ahilou le stroke hi dingin akilang e. BP sang ana nei chu kana het ahi. Kasei nom chu ipi ham tile, tu jengin jong, khangdong chacha eiho nam sung uva hin BP stroke jeh a thi tampi um tauve. Ihet khel u, ihet diu khat kasei nom e. Post graduate jil dinga kache, MS Orthopedic, MBBS kachai jou chun kum 4 sung medical officer in department chom chom a kana tong in, kum 4 jou chun specialist jil ding kachen. Tichun experience tampi ana kinei tah jeh chun, subject khat bouseh, subject jouse a experience kinei chu, subject khat bouseh atuma gajil kiti chu aha aha. Hijeh a chu, ka professor hon asei jing un, "Doctor Hegin, you have to unlearn first." Unlearn ati, nahetsa ho chu nahaimil phot angai. Athah nahet theina dinga chu. Ajeh chu tua hung kihil ding hi, specialist mong mong in kicheh cheh a hung kihil dingin. Apol bel bula nahet ho chu napailhah angai ti tah chu. Na, unlearn things. Eihon jong, inam sung uva hi, ikihil nau, ilunggel u, ichepi ho, tampi pailhah ding um e. Ikihetmosah uva, ipampai uva, adih chacha pum phat ahitai. Hijeh chun, ama hi postmortem kibol lou jeh chun ipi ti thi ham chu kasei thei tapon, kei gel dan a chu stroke ahilou le heart attack vang ahi teitei, thil ni ahi e. Na, konkhat holhoi chun, thingin adel he, thilha bol he jong ati loi jong um uve. Proof aum poi. La medical line a vang chu BP sang khat ahi jeh a, chuti hin ti. Ala aman BP lou aneh lou chu. Eimite hi, chi ibol khel u khat ahi, kan sei ding hi. Hetman louva BP stroke a thi tam tauvin, agalna thuseina jong tampi kanei tan. Eihon ikihil nau chu ipi ham tia ahile, BP lou ineh pat ahile, kinga thei pon, neh jom jom angai. Ti jeh a ineh lou chu. Kasopite jong, phasahpi jong bol le pai jong chutin, naneh ding ahi, kati e. Ahipoi diet control kakibol le, anphui kane in, na, akha kha kane nai. Ahivang a stroke hung jiu ta chu. Tua jong Guwahati a khat kijen, lekha them tah officer khat hi a, naote khat, nam ngailu tah. Ahivanga, BP lou, BP nei chu kahet a naneh ding ahi kati, ana neh lou chu. Kum 36 mi hi a, stroke a paralyze chu. Na, tutua hi, Guwahati a kijen jing nalai hi. Janhi jong chun, aum chan kadong uvin, aphadom nahi tiuve, hivanga chu normal jou talou ding chu. Pathen in asuhdam lou le. Hijeh a hi, BP low kiti hi ibola, BP sang kiti hi ipi ham tia ahile, ithajung khao val jeh a BP sang ahi. Ithajung nem didol ahin, chini aumin, primary hypertension, secondary hypertension kiti hi. Atamjo chu primary hypertension ajeh kihelou, thijung khao jeng ahi. Na thijung akhao ahile, anemna dinga lou naneh ngai. Athao nahi ahile, na thijung hi, ahom hi hiti ahi ahile, aneo tai tina ahi chu. Ibola neo ham, thao phalou kikhol jeh a jong neo thei hi chu. Chuchu mi thao ho. Na, abang le gong nalai a, BP sang nei ahi ahile chu, athijung khao mong mong, elastic ding hi chu. Thi achi phat teng le. Na, elastic theilou phat teng le chun. A force hat ji val a, lhohbo sunga lut phat le pohkeh ji hi chu. Mi chapang chacha tampi thi tah jeh chun, World Health Organization in tuhin. Masanga chu BP sang iti hi 140 by 90 chunglam ahi ti. Normal chun hesang chin 120 by 80 hile normal kiti chu. Tua hi 140 by 90 chu asang val in 130 by 80 in koi taute kiti. Koi tabang BP sang 100 by 80 sanga, 130 by 80 chunglanga aphat seh a um ahile BP sang kanei tai tia nakihet u ngai. BP sang chu dai bouseh a kicontrol jeng theilou ahin, doctor kidoh ding, phat seh a lou neh ding, control phatah a nabol a, ahung normal jing ahile vang chu ngah thei kit thou ahi. Ahivanga icham a ngah lou ding tina ahi. Chuna kihet u ho sopite ho na. BP sang nei kiti chu kimoh pai theilou ahi, ajeh chu thijung khao ta ahi. Kum tam jeh jong hi, penpi a jong thijung khao hithei. Anina diabetes ahi kit tan, junlhum vei hi, junlhum hi 200 chunglanga um popo le, junlhum sugar kiti hi tahsa dinga tha a pang hi chu. Ahivanga 200 aval ahile tahsa dinga poison hi kit. Ikal a dinga phalou, BP jong asuhsang thei, heart jong asuhnat thei. Chuphat teng le mit jong asuhset thei. Chuchu diabetes kiti chu. Diabetes 200 val a thisan ikoi a um sot ahile blood sugar pa hi. Mihem khat chu sot kidang lou hi. Hijeh chun diabetes lou naneh ahile damsung naneh u ngai ji chu atamjo hi. Ahivanga tampi ho chun diet hoitah control bol le akinga thei kit e. Hijongle diabetes le BP sang nanei ahile doctor seilou in nacham in lou neh lou, ahilou ahile mi seisei mo ngai ta hi. Hiche hi advice khat kahin pe hin tin. Chukit teng le ibol khel jing u khat chu, mihem khat chu, akeng akibil kha, akeng apom ahile, agu aboh bong la hi ngal lou ahile, iti ijen jiu vang. Ahilou le, kakhut kakite kha ahile, chi pom ta chu, agu vang bong lou. Ipi ti ibol jiu vang eiho hin. Ikijut jiu. Khatna, anina ipi. Tuisa. Tuisa idep jiu, na. Chuchu bol lou ding ahi. Ju jong ju lou ding. Ice pack avot ho a press bol ding ahi. Ahon ikinoi pau hin thi hi pom cheh cheh a infection hung um ji, hung nai ji ahi. Kijut kiti hi kimo bol lou ahi. Ong. Kisukha a fresh te a khu tuisa man lou ding, avot jo man ding, ahithei le ice man ding ahi. Chi bol khel lou le da len thil khat ahi. Chuphat teng le, gu aboh popo ahile, ajut ding hol lou ding, doctor ho hol pai pai ding. Na, eimi lang tua kakampau tho jouse ho hin ibol nom pen u chu. Koi ham mi jut thei em, gu bong suto thei koi um am tia igal hei jiu va, asuhset deh phat le kei koma nahung jiu chu. Sahlang ho khu akisuh bou va le, doctor them pen koi um am tia hol uva. Thanglang ho ikisukha phat le, mi jut pa chu hoilai um ham iti uve. Ikikhet nau hi. Na, hijeh chun a double double in sum iseng ji tauve. Chujong chu, ihet ding uva kadei a kasei khat hinte. Chuteng le ihet kit ding khat chu, kiletsah pou te, nam neo te hiuve, pasal kihatsah jong hiu te. Eihon ikisei jing u chu, vannoi a hi mi tampen Meitei te bana eiho hiuve. Tia lunggel tampi mi um ho chu adih poi, vannoi hi le alen ahi. Ipankhom mong mong u ngai e, achuti lou ahile. Koima ikidin jou lou diu ahi, ikingailut angai e. Chuteng le sopite ho, ikihilnau, chi ho chu adihlou themkhat medical langa kasei hintin. Lhagao lama kasei nom khat chu ipi ham tile, church, houbung kiti hi ipi ham. Corinth bung 1 chang 3. First Corinth bung 3 chang 16 na hi ipi sei ham, kahin simtho ding ahi sopite ho. Na ngai uvin, Pathen in asun e. Corinth bung 3 chang 11. Corinth bung 3 chang 16 na chu. First Corinth bung 3 chang 16 na. Yes. Natahsau hi Pathen houin theng ahi e. Nachenna, natahsau hi Pathen chenna houin theng ahina hetlou ham, ati e. Sopite ho, eiho ikhilkhel uva kagel chu ipi ham tia ahile, Pathen houin nahiuva, nasung uva Pathen Lhagao achen chu nahetlou ham? Itahsa u hi Pathen houin ahi, hiche hi church ahi e. Eimite kihilna, ina kipuinau tam, akhoh khat a kahet chu, houin lentah tah sah ding, sum tampipi sen ding, ahoi thei pen ding, KCC a te sanga KBC a hoi jep ding, interior designing jong bol ding, asunga jong. Na, fancy light to ding. Ahivanga, anom nom in khaini mom ding, anom nom in ju don ding, jachep ding, khohsah lou ding, kimumo sah ding. Ikilnau tilou lentah ahi sopite ho, kasei hi. Sangaikot kahung khanletna gam a khu, in tua hi 150 lhing hamham ding ahin, houbung sagi aumin, tunaicha chun galjam phabep hung kichou lulu uvin, Pentecostal houbung asah beh le get kalhing tauve, khut beh piu te. Na, Zopau tho maimai jong, houbung building ni asauvin, khat a kona, songai se le khat kikhen phai. Houbung khat a chu in 30 lhing hi tamlou ahi. Chuchu ngai ham? Houbung mite ivet le khaini mom chu, houin sung jenga jong khaini mom kikipa se chu. Na khaini cover u vele chun, tobacco causes cancer ati chu. Tobacco kills ati chu. Tobacco kiti hin mi athat e, mi that thei chu poison hi chu. Poison ne chu suicide kiti chu na. Suicide kiti chu ama le ama kithat hi chu, tolhat hi chu. Tolhat chu vangam kai thei ding ham? Akai inte ti teitei ding ham sopite ho? Na. Hiche hi kihilkhel uve, building hoi tahtah a isah sang uva chu mi hoi kisem ding chu o. Aphajo khat in aphalou khat chu aphalou na ihil diu, khat khat i kiguide to diu chu. Bible a jong kisun chu ahat khat in ahat lou chu nadop sang diu ahi. Houin chu hitibangin langva hitahtah khoh lou pi chu. Eihon hichea houin hi fencing ibol uva, sum ito uva, building na sa di kigong lou pi chu bol jong ibol lou diu hi bou chu. Chulai hung uva ikisuhtheng uva, khaini mom hon nangah uva nache uva. Alhasam hon, alungleng vai hon lungmonna nanei chu Pathen lunglam ahi. Ajeh chu itahsa u hi Pathen Lhagao chenna ahi chu. Khut a kisa khu hilou pi chu sopite ho. Hiche jong ikihilkhel u ahi sopite. Ibol u nge ibol u le ti dan a igel u ahin. Ken kasei in Sangaikot kho sunga na houin sah ban si jeng khu keini peuvin. Chapang ho 10 ti ve lekha sim jou lou khu cha lekha them tamtah. Ijat isemdoh ta diu ham kati chu. Houin sah a sum lut mong mong khu. Na houbung sung uva avaicha lekha sim jou ho lou pi tau. Go ju teng le ikhah lou ham ham uva hile apha hi chu. Huina mu lhu jou lou ding ahile. Na South India Pentecostal Mission kiti ho khu. Ahouin khu thupi ngai ngai lou chu. Ei bali bali thei lhagao a li bou hi chu. Apha pha bol u te, aphalou pampai u te sopite ho, ilunggel u khel u te ve, ihin itahsa u chi hi. Chuteng le, ibol khel u khat kit hom chen le, genealogy, khangthu gui a ingol den jeng uvin, avel vel a kasim ngai ji hi chi hi. Ajeh chu ipi ham tile Titus, tua kasei pa hi First Corinth bung 3 chang 16 a hin, athuchang kibang mama chu bung 6 chang 19 a jong chu kisun ahi. Tua hi, iboipi mama, WhatsApp a jong isei chim lou, nangho keiho, kiho loi chu, khanggui sutsut hon, avel vel in sei u te, vel khat kaseina jong ahi tapon. Titus bung 3 chang 9 na chu, amavang ngolhoi tah thudol le khanggui thusim kinel bou tam. Dan thudol a kido, kinah, hichenga kon chun kihei mangin. Ajeh chu, hiche ho hi phatchomna bei manthahna hi bouve. First Timothy bung 1 chang 4 na jong chu kibang chet a suhkit ahi, sopite ho. Amahon semthu thusim ho pou le, akhonna bei khanggui thusim asei ho u chun, miho lunglut sah hih un. Hiche ho hin tahsan vanga kimu Pathen gou thil ho sangin kinel bam tamna jeng bou asosah e. Sopite ho, 2022 December 31 nia article khat kana sut a group jousea kana thethang khat chu um chu o. Hiche hi inam sung uva phunggui sutna le nangho keiho kikhetna hi ibol khel tauve, Bible in aphal lou ahi. Abul a pat in houhil hon in ahil them utin khanggui kiti hi aphabep seuvin sei hitiuvin ngolpi pou te ti leu hen idam diu ahi. Tia chu hiche chu houbung thupi dingin mang taute 2023 a dingin tia chu message kana pe ahi na. Sopite ho. Tuchung houbung phabep hoa ithupi ho ivet ahile tahsanna ding det ding. Na. Tahsanna long lou ding, ibol ngai ngai ibol ding u. I mom ngai ngai bom ding u, i chi ngai ngai chi diu hi, sopite ho. Pathen Lhagao khelkhomna hi, Pathen vilna jong hi, adihlou a i gel dinga kisei nalai i um u ahi. Jang petpet a kasei sopite ho. Thu akisei hijongle, a aim chu kicheh ahi. Mipi hon i kilhen diu ahi sopite ho. Khanggui a ima aphatchomna umpoi. Khaini ngol kiti tuni khamthei thu isei isei uvin ipi jeh a khamthei hijeh a hi gam u bam tam iti ahile. Khaini hi father of intoxicant tobacco kiti hi. Dummom hi ahoubung in dem hitiuvin, ami in theida utin dem u hitiuvin hileu hen na. Tuni khoa hi number 4 kikap jong hi umlou hel thei hi chu. Apatna chu gateway kiti chu, gateway mun khat a i che ding ahile gate um a, asunga i kilut teng le khopi sung chu kilut a i deidei kila hi chu. Hiche lut thei ning dinga i lhoh boh sensitize bol chu nicotine. Tobacco a um pa khu hi chu. Chukhun khamthei dang jat ei duchat sau hi chu. Hijeh chun ka nam miten i het diu chu, hiche hi i choi bol khel u ahitai. Ningkum chun mou thah khat, cha, mou thah ti dinga cha khat vel nei jou hi, lui hiu hiu ta khat ahung in. Chilang kho a khomin jong seipong kati. Asung ahat poi, thajung nat anei. Khaini na mom am ati le, hinge ka mom e, ka ji nei masangin ka mom pon, ka ji nei jouvin jong sotpi ka mom pon, hijongle ka khosunga chun mi jousen amom e. Alen aneo in amom uvin, hijeh chun, mom in, mom in eiti tiu le, khatvei ka tep le ka ngo, kei jong amaho toh thakhat a ka mom doh ahitai ti chu. Hiche tradition a i nei u chu dihlou hi chu sopite ho. Normal dan a i nei u hi chu, i kihil ngol u hi chu. We have to unlearn this. Hiche adih poi i tiu ngai hi sopite ho. Na, i che jing nau jong jachat lou hel in i thing uvin. Bazar dong a jong na, tulai te si khu thin khel khel ngai chu, masang a chu agu gu a neh thei u chu. Tulai chu thin ding a gin a ging ngai nalai ding na. Na, Satan in nop na bai lou chu men. Satan natoh hi bou chu, ken kasei chu devil in disguise. Nicotine kiti chu lhagao gilou hi bou chu. Na chunga um le na lhoh boh a cheng chet hi chu. Chuchun duchatna na peh lei ding, addictive chu number 4 sanga hi tobacco hi addictive jo hi na het diu hi. Nicotine jeh a, angah jong hah hi. Hijeh a chu, khaini mom na hile, Pathen henga cheva hung lang hatna hung kithum uvin lang ngol uvin. Na ngol jou vale na testimony mi koma sei uvin lang, angol hon jong ngol sah uvin. I nam pumpin ngol tau te. Chuteng le, ane nailou beh ho koma jong jang pen in sei uvin. Apha poi, ka nu nei na hil jiuvin, ka neo lai. Ken ka ngol jou tapoi, nanghon ne hi beh uvin. Ei ti jiuvin. Ka neo lai in khatvei khaini mom, kokta ho cho ding nei sol uvin ka khom kom va. Na na ding, aha, namset pen pen chu na enjoy. Chuchu na sei, kei sei ngai chu ka na hi tho ahi. Ka chin, ni ka lai, ka na le. Ka lhu dih chet in namset behseh. Chuchun khat chu ka la jeng in ka choi in, he nu, thil dang bol a nei sol le vang chu. Okay, na sei ka ngai ding, khaini cho ding va nei sol ta in ka ti. Pathen min ka thangvah e, tuni khon ima ka ne poi. Ima ne lou jeh a, kipa mona ding aum pon. Khaini mom lou jeh a, normal tah hin mona ding aum pon. Lhahsamna jong aum poi. Hinlah khaini mom khat chu, amai adupin, mai hing anei in, powder ijat nu jongle gotui lah a che le, akidep dep ahi ji tai. Sum ale uve. Khaini mom khat chun, 20 man, 40 man, nikhat a thum vei li vei, sikhar mom pa chun, nikhat a, na helou kah a 150 na sen chai ta chu. Chuchun na tahsa hin sugep ding, chuteng le, na natohna na hat lou ding. Damtheina kiti hi nanga kona jam mang ding ahi. Hinkho genthei tah, na hin ham ham ding, thikam hin a na hin ding. Tong lou hi. Khaini mom khat chun ahin ngol ahile ani ni a maiso kikhel chu. Na het jeng diu chu. Tuni khaini mom nalai hon, ngol uvin, ka thusei ja hon jong. Lim kila uvin, selfie na kila uvin lang. Lhani in ngol uvin lang, na maiso ve uvin kikhe ding ahi. Ka sei khel ahile ken leo nange, khaini man sese ka to ding. Proof ahi, doctor ka hi jeh a ka het ahi. Numei ho jong nao neina tampi asuboi tai, ka loi gynae hon asei in tulai, chapang chacha jong ipi tiu ham, nao anei thei pouve, anei jongle ectopic pregnancy, aumna ding aum ji poi. Ati le chu jouse khun, research ka bol u na hile, talap nenge na hiu chu. Nao neina suhset ahi so. Thisan a jop chu. Khaini phat lou dan chu, ahat dan dan chu, eiho kalval a he ding um lou chu. Phailei a che hon, vot chop ho khun, vot hat tah na, vot thoroi te ho gei ni pe jongle, khaini neo khat a vat ahile, kijam jeng hi chu. Dih am? Kei hi lou kon kha lou a ni gel kha le, ma jouse ka bol thei. Changphu jong i kichet thei u hi. Hijeh chun vot in jong tam vei pe pe kha hi. Na, ahivanga, khaini gu khu. Khaini momo khun an la doh uva, ei chun kila doh a chima ki at, ya, vot ho khu amaho khun. Khaini khu thek a koi uva ahile, khel kha jeng. Hiche chu nanghon kum lhung kei a na mo mu chu iti na hin thei mo mo ham, na dam sot jat jat uve kati chu eimite hi. Poison hi chu mem, vot in jong athoh jou lou chu iti a na mo thei u ham. Kikhel taute sopite ho, thu mo sei sei poute, mo hin hin poute, sermon mo bol bol poute, eima eima kisem phau hite, i na mo hi. Hiche chu Pathen na dei ahi. Achaina ding sopite ho, we have to learn something. Tua sese chu tampi jil ding, ina kijil khel ho, kisemtuna nei hitiuve, helmet khu taute, kasei in, article jong kasun tan, hepu, accident ho hi, jana accident tamjo hi, anung langa kona kiphu hiu chu. Jukham khat in, kho helou, vei langa chepa hi, gari in hunga, kho helou ni chu aphu le kichai jeng hi chu. Accident tampi um hi. Hiche chu iti ven ding, jet langa che ding hi chu. Kasei jing hi na, jana lampi nache teng u jongle, jet lang pa khun che tau. Lampi tia le vei langa kiche ji pa khu, gari jong vei langa hung ding. Gari hepa thu thu nahi ta chu. Ahilou le nakinung hei hei ngai. Jet langa nache ahile, che langa hung gari pa toh, driver pa toh nakivet to to jing ding. Ijemtia in tolkhel kha jongle nakichop to man thei hi. Na, that's why I said walk on the right side of the road at night and daytime in a busy road. Traffic heavy na muna jong khu, sun a che phat teng le right side a che ta. Gari chu hung ding, nahethem a kasei dan u hi. Eiho tulai chu ichena lhangpi u chu. Traffic rule ham rule lou ham kahepoi. Ina jui jing u hin. Hiche rule kisem lai hi India jong gari tam nailou chu. Ken kasei in article jong sun kasun in. Transport Authority hon jong hiche dan hi, adan a um ahile khel tauvin kati chu, jet langa che tau ti. Hiche dan kisem lai hi gari tam nailou chu, vei langa iche jongle boi lou chu. Tua gari tam val val ta, vei langa iche ahile, anung la pan ihet kha kha di, enkho kihelou di chu. Right side a nache ahile, amai langa hung pa toh, nakipel to hon di chu. Accident soh lou di chu. Hiche dan dan chu, hiche article kasut ahile mi khat in eidong in. Sir atile, jet langa kiche henlang min eiphu kha tale koi leu di tam. Na, question chu. Dan toh kitoh lou a chu jet langa iche uva ahile, gari in eiphu kha ta henlang hile, eikimo hih di ham ati. Na. Ken kasei in jet langa che ho tuchan gei gari in khatvei jong aphu kha naipon, ima answer kahepoi kati. Tulai kiphu kha hoi vei langa che ngen ngen ahi nalai kati ti. Hiche chu khat. Na, chuteng le, BP lou le, diabetes lou, phat a neh jing angai, doctor sei angai, kihatsah lou di hi. Ikisukha apom phat le, ice pack man di hi. Chuphat teng le, tahsa kiti hi, Pathen chenna hi, hiche houin ahipon, itahsa u hi, kisuhtheng diu hi. Chuphat teng le, khanggui thu, nangho keiho, pute, tuti, kisei sei phat ahi tapoi, Pathen adei poi, manthahna ahi. Khaini kiti hi, tobacco kiti hi, father of all intoxicants. Khamthei jouse kipatna ahin, akoi koi in pailha hitiuvin, ichate naote jong nehsah pou hitiuvin, aphalou dan seipeh hitiuve, angolsa hon, angol lou ho jong angol dan hil ute. Kisutheng hitiuvin, na Pathen in. Hung kisutheng uvin, na nam sung sutheng uvin. Ken nangho dinga kabol ding kahe nai, ati hi. Eiho khut a um e, homework eipeh uve sopite ho. Igenthei sot lou uva, imachal vah uva, ilolhin vah nom uva le chuchu ibol diu ahi. Tua ihet be diu, last point nga kahin sei le kahin chai ding ahitai. Ihet diu khat um e, inam sung uva, igal len pen u koi ham, asei thei thei, khut hin tung uvo, koi ham, inam sung uva gal len pen, inam pumpi uva gal len pen a inei u. Khat. Meitei ho ham, Meitei ho ham, Esan te ham. Hang? Seina jat chom chom ahin, chulanga ikimu dan a, itiu ahin, chumasanga igal len pen u khat chu ipi ham tile vaichatna hi, poverty. Sopite ho, tunia igenthei nau, thil phalou lou ibol nau, api a source, a reason tampi um jongle vaichat jeh ahi. In chen thei leu hen na, ajeh jeh i um diu chu. Koi ham, tunia car a tol tol pa chu, pahcha lei a kon dinga jinga, insunga cheng pa chu pahcha lei lou dinga che ding ham. Chen tem, che ponte. Na, ivaichat u hin, nasatah a isuhset u ahi. Inop lou sasa uva nai to chu. Christian kihi a hiche kibol kiti chu, koiman abol ho jong ki-oi a bol lou piu chu. Genthei behseh, hesoh behseh jeh uva abol ahi. Hijeh a chu English proverb in poverty is a curse ati chu. Vaichat kiti hi curse ahi. Hinla Pathen in Eiho, tuni kho in, alung ito uva ahile, nasatah a hao ding le len dinga eihung vil u ahi. Sopite ho, inop nau vam? Lampi Pathen in eisempeh jing lai uve, ilung neo lou diu ahi. Anina a, hiche hi vaichatna kona eihung hidohna diu va, ikiledohna diu pen chu Pathen in chulai eitepeh u thupi tahtah ho alolhin phat teng le ijou chu um jeng ding ahi. Chu umna dinga chu Pathen vilna itahsan u ngai. Ajeh chu Indian government in eiho dingin promise ima eipe tapouve. Akichehsel e. Manipur government chu ihetsa uve, kinemna ding khatcha umpoi. Ahile eiho dinga promise eipe sun u chu koi ham, Pangal ten eipe uvam? Na? Naga ten eipe uvam, Kuki te chu, nahi tilou chu kabolpeh ding nahiuve. Promise inei uvam, seiuvo sopite ho. Vaichatna kona kidodohna ding promise koi ham, ajakha nom am seiuvin, ken jong kakingai ing kati. Asei sei kabol ding ahi. Kei vang inam u vaichat u hi kapohnat ahi sopite ho. Kahaosat nom e. Kei bouseh kahaosat nom poi. Nam pumpi u ihaosat diu kanom e. Igam hiti kinei a, gam ilet inei dan dan u hi na, igam ahoi dan dan, eivang a ivaichat mi ipi jeh ham? Sopite ho. Ajeh tampi um jongle kivaihomna tum inei lou jeh u ahi. Eimo thu thua igam leiset jong, muchi pha pha jong tu ding eikipe lou chu la. Anom nop eisei den vang uva, eiho patna ding agel lou chu. Idiu va sum le pai hung jong, Government of India boi lou pi chu, eiho patna ding sum eipeh u chu jongle, chulai ichenkhompi ho lungthim se behseh uva eineh ding eilah peh u chu. Hijeh a chu, ikhantouna diu va phapen chu, gam tum, kivaihomna tum inei u apoimo e. Chuchu Pathen in promise eipeh u ahi sopite ho. Promise dang aumpoi. Kuki Zo Council in jong promise aneipoi, Zomi Council in jong imite a dingin ima separate administration mu teitei na ding thu promise aneipoi. Asei kha uvam? Sei mala la iti kihou cham ding ham tia boi tau chu, atamjo chu. Ajeh chu Pathen vilna hetlou jeh uva chu lungneo gam uva. Hibanga ganhing bol a ibol ho toh chenkhom ding lunggel jong kium ta chu. Ahivanga, hiche promise nei hi mun dang aumpoi, hiche mun a, hatchungnung Pathen kahi, Jericho sumit pa le Israel tungdoh pa sun, nangho nam jong katun ding ahi ti chu. Nam eitun teng le, sum le pai jong um jeng ding ahi sopite ho. Iman val u, igam uva hung kile lut ahile, ahaosapa man val jong, khat pan kitoudelna chendohna nei ding chu. Tuna ahaosapa penpan in jong aman kham anei ham ham. Eiho haosat chu imacha hilou. Chulai haosa penpen jong city che leu chun imacha hilou pi chu. Service na hi haosatna hilou chu. Tiu long lou a neh holna kimuna di bouseh hi chu. Haosat hi pha le business in nei diu chu. Min sum ahung dalha ding, sum chu hung kihop thang teng le gam haosa hi hung bet diu chu. Service tam nei mana chu haosa kihilou chu sopite ho, chu hi khen hi, hi uvin. Central service tampi nei jeh uva haosa le khangtou hilou piu chu. Ahing ham ham hiu pa chu. Gam tum inei u ngai e sopite ho, gam tum pe thei ding Pathen chulai a hung kiphong e. Ijakai abol thei e, proof abol tai. Nagal u kasat peh, kei khut a koi uvin ati le, jan hi la chu, Kuki te meichang ging lou pia, automatic gun jijat na jau vong. Na, internet kikhah deh deh hile, drama tampi mu be diu hi chu. Galsat chu Pathen hi chu. Eiho khel a, asat ding akoi hi chu. Chuchu itahsan u ngai e. Hiche promise hi Pathen in chibai peh uve sopite ho. Nam lamkai ho, hou lamkai ho, nam kangailui ti pasal jousen, mihem jousen. Ihou nom uva, tahsa lhagao a, lolhin nop uva ahile, hichea Pathen hi ibel u ngai. It is not the lack or abundance of names. Min jeh a boi hipouve, min ikhel ikhel uvin, imin mong mong u hi, khatvei teng le nursery class a subject khat a ikoi diu chu. Kuki Zo chate min kikhel, min jat jat, organization jat jat jong. Na, homework ipe diu an by heart diu. By heart seng hi ve tau, min tam val. Na, min tam min lhom chu, eiho boina hilou chu. Ijoin asei tan, kimu dan a. It is the lack of love. Na, chuteng le, kimu dan a le behseh jeh a chu. Hiche hi igal u ahi. Hiche gal hi kimu dan a te hi a source chu Satan ahi. Satan gal ahi. Hijeh a chu spiritual warfare kiti chu. Ikah uva kihetthem mona neocha cha kasei tah chu. Khatvei a kasei tah chu la na. Ka upa chapa mun chom a pao chom a tho jeh a chu. Kei chu mi chom a imu thei ahile, hiche chu lhagao gilou hita chu me. Guite pan guite pa khat. Haokip pan Haokip pa khat hitia chu. Tungdim pan Tungdim pa mi chom a mu thei ahile. Lhagao gilou mong mong hi. Hiche lhagao chu isat diu, hoiya isat diu ham, gal sat ding chu mun khat a kitao koma kisat ji hi. Chulai hon isat u hi, nam pumpi a isat diu hi. Inam pumpi a isat teng ule, vannoi kihot ling ding chu. Ajeh chu, Hatchungnung Pathen hung pha chu. Ahung pha teng le jan hia thilha hon asei chu la na. Leiset a kihot ling jeng e tiu chu. Ka um thei pouve, ka kisel uve ti chu. Tui noiya kisel u nge sa sa um thei lou. Hatchungnung Pathen hung chu totna hilou chu sopite ho. Chuchu nei dinpiu hi. Chu hethem uva, Pathen eitepna mun a itao khom teng le ikingailut jeng diu ahi. Chuteng le thil ni hitai sopite ho, vaichatna hi igal len pen u khat ahin, kimudan ahi, lhagao a igal sat diu ahi. Itao khom ding u, hiche lhagao gilou ho isat diu ahi. Anina a, athumna ihet diu chu, eiho hi history sem ihiuve, kanam miten ihet diu. Chulai tao jouse jong history sem nahiuve, phat khat teng le nathusim u kisun ding ahi. Phat khat teng le itu ichateu keu hilou a vannoi in hiche thusim a hin sei ding ahi jeh in, hiche thusim kisun laitah ahi, nabol thei chan nabol ngai ahi. Suni lhumlhum a WhatsApp a miho chungchang thu nasei a, taona mang ho jong nadem ahile vang chu, nang history vang chu hoilou ding ahi. Navangset le, navangse ding ahi, Pathen in asei jing ahi. Ajeh chu, Pathen in atohgon pa hi, guilhung thotho ding, judgment jong hung thotho ding ahi. Hijeh chun tuni kho chance um pet ahi, ipi kabol thei ham, ti hi, nakipeh jouna chu Pathen in avet nom e. Hijeh chun bol thei chan nabol ngai, tao ho jong itao jom jing diu ahi. Chuteng le, number li na, ilan diu, ihet them diu khat chu ipi ham tile, Meitei ho toh eiho icheng khom thei hitapouve. Mihem a jong imu talou u, gancha mu a imu. Hiche toh iti cheng khom mong mong ding ham ana kigel uvin sopite ho. Eiho nop le nop lou thu hilou, mihem lunggel a jong hitalou ahin, hithei talou, Pathen in jong anop lou jeh a eipui khen tau ahi. Chu digest ibol u ngai e. Amaho toh cheng khom ding dan thu umlou ahi. Hijeh in kasei in, kei jong gol le pai phatah tah a kagel tampi ana um in, amaho nam mite hi. Tuni chan gei in, inati nam tia idong jong aumpoi. Chima lah lah chun May 3 in boina um in, May 4 na jong kagolpa khat in operation bol ding in na duty na um po ding ahi tia ikouna ana lai. Tuchan gei in jong, khohsah tah a, eihoupi koima umpoi. A colour kikhel jeng ahi, gal kipat le. Anam pumpi uva chu chutia chu, eiho eihot jeng u ahitai. Hijeh chun kasei in, nangho Kukite, nangho Zomite tia Kuki le Zomi fanatic son nahet diu khat aume. Kuki nahot a hijongle Kuki la mi gilou penpen pa chu, Meitei la mi pha penpen sanga pha nalai ti nakihet uvo. Kuki fanatics pan jong, Zomi fanatics agilou penpen a namuda penpen pa jong chu, Meitei la pha penpen pa sanga phajo ahi ti hi nakihet u. Ka experience a kona kasei. Kum 20 val kahung chen khom hi. Tuchung gal in a colour kicheh. Ngampel a kasei hi sopite ho. Ajeh chu ihet khel lou uva ahile Pathen tohgon hi kicheh lou ding ahi. Pathen in achom a kivaipoh ding ahi diu ahi. Ale separate administration isei tauvin tuni kho in, KSO ho jong dong uvin, mun dang dang dong uvin, nam lamkai ho jong. Tampi hon imu e, imu diu ahi ti ngam kahe tapoi. Separate administration hi theilou ding nagel uve. Lunggel them tah hon jong asei uvin, government asei tah chula, interlocking pan asei tah chula, Sambit Patra in asei tah chula. Separate administration hi theilou ding Kukite dingin ati uve. Ati le hon jong, ahi dan in igel tauve. Ken vang Pathen songphum in kasei e, separate administration is very much possible ahi kati. Imu diu ahi kati ahi Pakai mina. Tahsanna vang a imu diu ahi. Ijakai Pathen abol thei e. Jericho suchim pa chu eiho Pathen hilou ham? Israel te puidoh pa chu Pathen, eiho Pathen hi chula. Ama puidoh banga eiho ipuidoh diu ahi. Ale ibola chuchu hithei lou ham? Itahsan jou lou jeh u ahi. Itahsan u ngai e, tahsan in natong thei e. Sopite ho, separate administration hi idei tahtah u hinam? Nadei mong mong u hinam? Achom a kivaihom ding nom sesen khut in tung uvo. Nanop uvam? Inop jeh uva chu, hichea Pathen ibel u chu na. Eiho nop tabanga, inam pumpi jong anop ngai ahi. Ahithei ahi, sopite ho. Meitei te toh chenkhomna ding chu meaningless ahitai sopite ho. Hinkho hitalou ahi ti ihet them u ngai. Hijeh chun success na dinga ipi poimo ham tile, ipi ham secret of success? Lolhinna dinga apoimo pen ahet na um uvam, khut in tung vo, thuchang khat. Ha? Pathen bel ding adang la, lolhinna dinga kalbi. Apoimo pen khat, thuchang khat a sei ding. Ha? Obedience sei ngai, adang la. Ngailut, Pathen thupeh jui ding, obedience, same, adang la. Ha? Patience, thohhat ding, adang la. Chi ka thusei ngai kha mai thei ka naopa khan. Na. Secret of Success hi hepu, research ka bol chu. Lekhabu chom chom ka sim a hile, kum ni masanga chu Secret of Success hi line khat a. Tua na sei jouse chu IAS pass ho, topper ho, interview a, a mention ngen u chu. Line point tampi sei chu i vang a, lolhing nge nge ti le, chang khat bou poimo chu i pao a, word khat. Dei tinten na. Dei tinten na. Chu chu English pao burning desire kiti chu. Mihem khat chun dei tinten na nei teng le, china ding a chu hol thei thei hol ding, kun thei thei na kun ding, hol thei thei a hol ding, thoh thei thei a thoh ding. Ha pan ding. Na, obedience ding sei a ngai ding. A um sa ta chu dang sei chu, thohhat ding. Chu hi separate administration hi na dei tinten u hinam ti question hi ta chu. Na, ken ka dei tinten jeh in ka sam ka kihoi sao goi e sopite ho. Ajeh chu ipi ham tia hile, ka nam miten Pathen eivil nau hi, ken ka mu chen behseh in Pathen a kon ahin, che kinepna um e, he loi loi vin ti jeh a sam ka hoi sao goi ahi. Ipi jeh ham, asao ta na tha ta na nop poi. Ahivang a, baicha ken a thil peng ngai lou ahi. Hiche ka lunggel het jeh mi 50 lang ka lhing tauve. Kuki Zo pasal. Sam kihoi sao ding. Ka nam miten Pathen eivil nau. Mordecai in, asa apon abot tel in, asam a leivui, athe khum in alujang a. Khopi sunga, avah le na kap e. Anam mipite khankho ding agel a pon abehseh jing. Chi ka sei keu hilou in, ka pon na vetsahna ken. Sam hoi sao ding Pathen ka lunggil a eipeh a ka sei. Government of India in jong eiho hi separate administration mu thei dinga agel mama, eipeh nom mama u ahi ti hi ka lunggil a ka hethei. Ajeh chu mihem ahiuve amahon jong. Amuda beh khat mihem toh koi chun achapa khat chu. Amuda khat numei khat toh chun anop a da chensah ding ham. Ahilou le achanu khat chu. Avetda le amu nem tah khat toh chun achenkhom sah ding ham. Mihem lunggel thei jousen chi chu. Chi chu ahi. Ahivanga achapa mitmo behseh a sei ngai lou a, peh thei hilou ahile ipi tia peh chom ding ham. Sopite ho. Chuni kho in, separate administration mu dinga ihin u hinam, ihinkho theng hinam, ikihambol u hinam, ibol ngei ngei ibol u hi ham, ichon ngei ngei ichon diu ham. Government in pa khat chun, achapa khat thil khat apeh a, bike khat achohpeh a, a accident thotho ding ahile ibola achohpeh ding ham na. Bike tol dan a kijil ngai chu. Sei ngai ngai chu men. Sei ngai lou a, mo ba ba na dinga chu. Pa chun ibola gari neo chohpeh ding achapa. Chohpeh lou hel ding hi. Eiho jong ikitah uva, ikingailut uva, Kuki Zomi ti um lou uva, Pathen ibelkhom uva. Ihiuva, ahi teng le, Pathen in separate administration ape ding ho lunggel ahin khel jeng ding ahi. Eiho ikisem phat lou uva ahile, mi bol ding bou a iboipi pi uva, athu a isei thotho le vang chu, igenthei sot diu ahi. Hijongle Pathen in chi thil thupi tah eisempeh diu ahi. Eisempeh lou uva, ahi a, ichon ngei uva, ihinkho ngei uva, inungche ding uva ahile vang chu sopite ho. Ka nam mite hin lom talou. Hijeh chun chi fight diu. Hijeh chun, tuni kho in kihambol angai. Hijeh chun keihon, Mordecai group kati uvin, nahung jao nom uva, nalunggel a, khamthei thei kabol jong ngatang e, kanam a dingin taong kating kiham, kigim bol inge nati uva, kasam hoisah inge nati uva, na pasal nakisah uva ahile, you are welcome. Nei post thei uve. Chulai ma jong mi 10 beh kaum diu ahi. Mi phasapi kaum e, sam kihoisah. Pathen eipeh u ahi, hiche hi nam ngailutna kavetsah nau ahi. Hijeh chun, sopite ho, Pathen nam deilhen te ihiuve, achaina a kasei ding ahitai. Hiche hi, eiho hi Pathen nam deilhen te ihiuve, Pathen in avel vel in asei in, jan hin jong chun asei tai. Lhagao va kami Israel kadeilhen nahi jeh uva, tunia lhagao va kavilna o najah thei u ahi. Tua hi kanam deilhen nahi jeh uva, tahsa kanam deilhen kami Israel te chunga jong gal kaumsah in, nangho jong kanam deilhen nahi jeh uvin nachung uva gal kachuhsah in. Kanam deilhen tenin gal nanei gel uve. Israel chunga jong gal um nalai. Eiho jong gal nei nalai u, aumsah pa Pathen. Gal tampi um jongle, Pathen in gal aumsah ni teni hi, eiho a jong ahi. Eisatpi jing u, alung ito uva ahile, Pathen in hiche gal ahin chai ding. Eiho a dinga thilpha ahin pe diu ahi. Sopite ho, la ingaisang mama u khat kahin simdoh ding ahi. Pakai hin ven kagamsung u, nacha kahinau alangdoh jou tapoi. Kamel u jong amol gam tai. Manlutah hinkho neipeh u, gamsa bang bep kasoh gam tauve. Dih am? Navanla theng thilbol theinan, kagamsung u akhel lamdang lou chun, amangthah ding kahi tauve. Kalungheina ding u ahipou le, suhgimna jong kasang ui Pakai. Hiche hi, jan hi chun, nam ngailu khangdong lamkai khat in, a status a post hi chu. Na, hiche hi anoi a ipi sut ham tile, hiche la hi lunggil tah a, hilong puma isah doh thei soh teng ule, kikhelna um tante. Kikhelna um tante. 2008 kum a kisa hitan, tuchan a hi kangai ji le, kanu gui ding ji ahi. Gonglhang khangdong, hepu kei, ama status chu kahin sei got jo he ong. Chuchu hin tin, aman ipi sei ham. Hiche la hi, mitlhi puma isah thei phat teng ule ati hi chu. Ken kasei chu hiche hi, hepu nasei chu kahin sei got ahi. Hiche prayer la hi answer ahi. Na, answer ahitai. Ken ka reply na kasei hi ama koma hi na. Hiche prayer hi, hiche la hi sah sah phat ahi tapoi. A validity kichai tai kati nai. Hepu toh, hepu sei chu kahin sei. Got na lama status chu kasei tu e na pu. GMFDI a Pathen Lhagao vilna hi answer to the cries of our people and prayers of the churches ahi. Chulai Pathen vilna hi, hiche la in asem ho le, houbung tina Pakai nei hung vil uvin iti tao pa chu hung vilna answer hi bou chu. Chulai mun hi. Human beings are so funny sometimes that you don't know what you are asking or do not recognize or accept your request when answered. Mihem ho hi kidang tah ihiuve, nuijat jong ium uve. Thil khat idong jiuvin, itao jiuvin, idoh itaona pau chu ihung kipeh phat teng le, idonse ji pouvin, ikihetmosah jiuvin. Itao ngai ngai in itao jom jom uve. Ngaito in, na, and just want to keep on asking and asking. Idoh doh nom uve, tao tao jing hi, tao ding. Pastor khat status chun tu, lhani masang chun aumin, kalung ana lheh jengin, kei jong kangaisang tan. Pathen henga ithum khat chu ium masang a tao ding, tao ding, tao ding, tao ngal lou ding, tao, tao jing ding ahi. Ati. Pathen lunglom hilou ahile, itao chu dihlou ahi, itao tao jong chu dihlou ahi. Hijeh chun, imagine, ga ngaiton, your child does the same to you and asks the same thing every day, even after you have fulfilled what you asked. Nachapan cycle thum hen lang nachoh peh tai. Jing jong le Pakai cycle neipen kiti jeng le na ngainom ding ham. Na, jan hi cycle kapeh tah chu la, ipi nathum thum nalai ham. Pathen hi ahing hi chu, milim ho, milim hilou hi chu. Answer eibol peh u, i answer sao jong ikihet lou. Houbung tina jong itao jing u, Pakai, ga kichai tan, kagenthei val tauve. Pathen in nang hung kisem thup uvin, hung kisutheng uvin, gal ken chaisah nange ti chu mem. Ibola gal kichaina ding joh a chu natao ham. Na, homework ipeh u chu me, nagal ding boi tahih uvin, keiman nagal u katuh tang peh nahiuve tile, jan hin jong group khat a eidem uvin, gal akichai tai natiu hilou ham, ibola Imphal a thal ding ham ati. Hepun kasei di jouse sei e. Thal ding khu Kukite toh Meitei te thal nei, kikap to nahisah ham kati chu mem. Chuchu ka answer. Na, chujong hethem pouve sopite ho. Helmet kikhuh theilou ho chun baipi het diu ham kati chu. Hung uvin chihna kithum uvin chilai a kanam mite ho. Pathen in, na, James bung 1 chang 5 chun akisun e, koi hile chihna lhasam hon, kahenga hung thum uvin. Ichalou hela kapeh ding nahiuve ti hi. Chihna hung kithum uvo sopite ho, ingol behseh uve. Kei ngol jong apha behseh u tan, kei sangin nangol jo uvin naboi. Na, kei jong kaching deh poi jongle, Pathen henga chihna kakithum thum ham ham ji. Sopite ho, mo tao tao tapoute, la jong mo sem sem tapoute, nala sem ho chu a validity kichaisa tampi nasem doh tauve. Chilai a Pathen vilna, na Pathen pau, chilai na tao tao na pau, Alpha Omega ha chunu Pathen chun chiva hung vil in nati ti pau chu hung vil ta ahin. Ahung vil pa chu tuchan geiya adem dem nahi nalai hile, lekhabu hite hi ima nahet lou hi, napao ngam lou ngai hi chu. Nasei khel di tampi um tai tina hi chu. Update kibol jing ahi, aphat seh progressive ahi, class 1 a pat a ipui ipui uva, tua class 12 subject kisim tabang hita chu. Nanghon nursery subject a naboi uva, Kobu siva naboi pipi nalai le chu, kaha se. Class 10 na pass ngai ngai lou di, university nalut thei lou diu ahi. Sopite ho, Pathen in iseidoh jouseu hicheng sei ding neideisah uvin, ibonchauva ding Pathen ibohpi tauhen. Taute. Pakai, nangin sei dia neipeh jouse, kakigon kalval jong neiseidohsah tai. Kakipah e, Hepa, nangin mangcha tan, tin Jesu min in kahin lhan e. Amen.